Judi online. Meunyoe uroe nyoe nyang paleng brat kon lotre, kon judi bola, judi chip. Nyan judi chip mi meutuah. Cok HP saboh, bloe paket 70 ribée paleng ubit peutreun. Drrrr, drrrr, drrrr. Jackpot. Alèh putra ho biro kudeungoe sagai kuteupeu tan cit. Dalam hadis neupeugah lé Rasulullah, "Man la'iba binardasir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Barang siapa bermain judi, apapun judi, apakah dadu, apakah chip, apakah lotre, apakah bola, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Suatu permainan yang ada taruhan itu judi namanya. Faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir. Saban that lagée ka ipasoe jaroe jih lam asoe dan darah bui. Jadi ureuëng meu'en judi, jaroe gobnyan bak geumat HP nyan saban that lagée ka geupasoe jaroe gobnyan lam asoe dan darah bui. Beungéh aju keu lôn hana masalah malam nyoe. Neuteunak aju lôn hana masalah, tapi bék beungéh neukeuhaba lôn nyang lôn peugah hadis Rasulullah. Peurumpamaan ureuëng meu'en judi. Ureuëng meu'en judi chip. Meu'en judi, meu'en judi, meu'en judi. Trok deungoe su azan. Cok HP, peulon, pasoe langkéh. Jak seumayang. Eunteuk abéh seumayang duek lom bak keudè kupi, drrrr, lagée sot lom. Eunteuk Jumat meunan cit, cok HP pasoe langkéh, jak seumayang Jumat. Teubiet bak Jumat lagée sot, drrrr, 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 drrrr. Nyan jak tueng seumayang bak takalon lahé ié. Tapi neupeugah lé Rasulullah, "Masalul ladzi yatawaddau bil qaihi wa dami khinzir." Nyan saban that lagée ureuëng tueng ié seumayang ngon nanoe dan darah bui. Jadi ureuëng meu'en judi nyang na-na seumbahyang, watée geutueng ié seumayang kon ngon ié, lahé takalon ié, dalam pandangan Allah nyan nanoe dan darah bui, hai tukang meu'en judi. Ka. Nyan jaga beugét. Ureuëng meu'en judi nyang peurtama saban that lagée ureuëng pajoh sie bui. Nyang keudua, ureuëng meu'en judi nyan ureuëng tueng ié seumayang ngon nanoe dan darah bui. Cukôp hina, Teungku, cukôp hina, cukôp hina, cukôp hina, cukôp hina, cukôp hina ureuëng meu'en judi, Teungku meutuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unah, wa mal'unu ma fiha illal alimu wal muta'allim." Wa qala fi haditsil ukhra, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Babandum jeuneh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beurbagai rahmat, nikmat, serta karunia Droeneuh Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, yang dapat membahagiakan kehidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neubri bak malam berbahagia nyoe nikmat sehat kepada geutanyoe bersama, nyang mana kesehatan nyoe merupakan nikmat nyang paleng mulia, nikmat nyang paleng meuhayu. Beubarô jithée lé tuboh geutanyoe bahwa nikmat sehat nyoe beutôi-beutôi meuhayu bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, yoh mantong neubri nikmat sehat lé Allah, mari sama-sama tanyoe peuleuek ibadah kepada Allah, tapeukureueng buet-buet maksiat kepada Allah. Moga kiranya Allah neutamah nikmat-nikmat nyang laén nyang gohlom neubri lé Allah kepada geutanyoe. Salat dan salam mari sama-sama geutanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan seorang rasul, juga pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada geutanyoe umat, mulai di donya sampoe singoh di yaumil qiyamah, di akhirat kelak, beliau masih cinta dan sayang kepada geutanyoe umat. Tabaca dalam sejarah, watée trok beurita bak Jibril, Rasulullah keuneuk wafeuet woe bak Allah. Neuklik Rasulullah. Bak watée Nabi neuklik, neukheun lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana treb lé gata akan tahadap Allah. Allah ridha kepada gata, gata ridha kepada Allah, syurga ka jipreh gata. Lôn kalon gata mantong taklik tarok ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta kepada donya nyang fana nyoe?" Bak watée neudeungoe meunan peurtanyaan dari Jibril, neujaweueb lé Rasulullah deungon nada seudeh, "Wahai sahabat lôn Jibril, rhot ie mata lôn nyoe Jibril kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe Jibril. Tapi, ie mata lôn rhot nyoe Jibril adalah ie mata meupisah deungon umat." Subhanallah. Maha suci Allah nyang ka neupeuduek lam hati Rasulullah rasa cinta dan sayang keu geutanyoe umat luar biasa. Han meurasa seunang hati Rasulullah óh watée teuingat keu umat deungon linangan air mata. Bahkan neukheun bak Jibril, "Jibril, uroe nyoe mantong na lôn, umat lôn ka macam-macam, Jibril. Pakri singoh watée lôn hana lé, Jibril?" Nyoe ban cinta mak Nabi keu geutanyoe umat. Watée teuingat keu umat, ie mata rhot sayang keu umat. Meunan cit singoh di yaumil qiyamah watée uroe bangkét, nyang phon that neubangkét lé Allah Nabi geutanyoe Muhammad. Bak watée nyan juga neutanyong bak Jibril, "Wahai sahabat lôn Jibril, peue uroe-uroe nyoe Jibril?" Neujaweueb lé Nabi, lé Jibril, "Muhammad, uroe nyoe uroe kiamat, uroe neupasoe lé Allah ahli syeuruga dalam syeuruga, uroe neupasoe ahli nuraka dalam nuraka." Bak watée neujaweueb lé Jibril lagée nyan rupa, neukalon lam padang mahsyar nyang cukup luwah meusidroe hana makhluk Allah, neuklik Nabi, neutanyong bak Jibril, "Jibril, meunyoe nyoe uroe nyoe uroe kiamat Jibril, uroe peumbalasan Jibril, lôn kalon lam padang mahsyar meusidroe hana makhluk Allah Jibril. Ho umat lôn Jibril? Peu kheueh umat lôn ka gata pasoe dalam nuraka Jahannam?" Nyoe ban mi cinta Nabi keu umat. Han neutanyong Fatimah, aneuëk nyang cukup neusayang lé Rasulullah. Hana neutanyong Aisyah, Khadijah, istri cukup neusayang lé Rasulullah. Hasan Husein, cucoe cukup neucintai lé Rasulullah. Nyang neutanyong ie mata neurô, Umat lôn ho Jibril? Umat lôn ho Jibril? Umat lôn ho Jibril?" Mak ayah, nyan ban cinta Nabi, nyan ban sayang Nabi keu geutanyoe umat. Hana nyang hana neurok ie mata, óh watée teuingat keu umat. Meunyoe meunan tanyoe seulaku umat Muhammad uroe nyoe nyang taudeb bak nanggroe nyang ka toe that ngon kiamat, mari sama-sama lé geutanyoe tabalah cinta kasih sayang Rasulullah keu geutanyoe. Tanyoe pih beucinta keu Rasulullah. Nyang peurtama, ubena syariat nyang geuba lé Rasulullah, peurintah, wajéb dan sunat geutanyoe peubuet. Nyang keudua, larangan, hareuem dan meukruh geutanyoe keubah. Nyang keudua, babah geutanyoe nyang cukup lagak neupeugét lé Allah. Carông bak peugah haba macam jeuet teuh. Bak watée babah sigoe-goe kadang-kadang beu-e seubot nan mak, nan ayah, nan aneuëk, nan suami, nan istri, nan keurabat handai tolan. Bék beu-e-beu-e babah geutanyoe bak tapeubasah sabe-sabe ngon zikrullah dan peuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Kareuna deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong iéleumé-iéleumé dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, yakinlah Allah akan neujaga dan neupeulihara geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Maka jih, sama-sama lé geutanyoe beu le tameuseulaweuet keu Rasulullah. Kiranya Allah neubuka pintoe até geutanyoe dan juga, insya Allah, syafaat Rasulullah akan geutanyoe rasakan teungoh di yaumil qiyamah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Juga salawat dan salam tanyoe peutrok kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Bak watée geutanyoe masyarakat Islam nyang awam nyoe buta terhadap hukum agama, apakah menyangkut dengan akidah, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat tutoe para ulama, taturi Allah, tatu'oh ibadah, hingga geutanyoe selalu dalam ridha dan kasih sayang Allah. Juga, ulama merupakan al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh keuneubah daripada anbiya. Óh watée takheun waréh, na maurus. Putra teuma nyang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan, tetapi yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para alim ulama, yaitu ilmu syariat ataupun ilmu agama. Moga kiranya para ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan ilmu tauhid untuk meunyak taturi Allah? Apakah menyangkut dengan ilmu pedoman, ilmu fikih, tata cara ibadah? Ataukah menyangkut dengan ilmu batin, ilmu tarekat, meunyak gleh hati, yaitu ilmu tasawuf? Nyoe ban lhée boh iéleumé nyoe adalah warisan daripada Rasulullah untuk para ulama. Kiranya neupeurunoe tanyoe umat beutaturi Allah meunyak sah ibadah sampai kiamat dunia. Karena di antara buet nyang paleng galak Rasulullah, di antara buet-buet nyang paleng seunang Rasulullah, ilmu agama Allah saling waris mewarisi. Ulamalah yang mewarisi ilmu para nabi hingga diajarkan kepada umat. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat jasa beliau bak neubri iéleumé agama keu geutanyoe umat, hingga tanyoe dalam peutunyok dan ridha Allah berkat ilmu para ulama. Cuma mak ayah yang berbahagia bak malam yang berbahagia nyoe, nyoe sikrek kata-kata ulôn tuan, ummi, ayah, syedara, adoe aduen lôn, neupasoe lam até sanubari geutanyoe babandum. Putra nyang peureulée tapasoe lam até, neutuléh lam até, bék gadôh. Meunyoe neutuléh bak keureutah, rhot keureutah hana lé. Neutuléh bak HP, gadôh HP hana lé. Meunan cit peue-peue laén lom. Jadi neutuléh lam até, maknanya na faedah neuingat, hana gadôh-gadôh, keucuali maté tanyoe barô gadôh. Ka, putra nyang peureulée tatuléh lam até geutanyoe, nyang bahwa na saboh keulompok manusia nyang hantom peureunah sayang dan cinta keupada para ulama, bahkan mereka mencaci, menghina, membenci, dan memfitnah para ulama. Siapakah mereka? Yaitu orang-orang kafir laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Nyoe nyang peureulée that tacetet lam até geutanyoe. Peue meumakna? Mencaci, menghina, dan memfitnah para ulama sifat-sifat orang kafir laknatillah. Sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng mukmin, ureuëng Islam, bék tangui sifeuet kafé nyang keunong laknat dan murka Allah, benci, tidak senang kepada para ulama. Nyoe ureuëng syiek lôn berbahagia. Tateukeudi cit na lam kawan geutanyoe uroe nyoe, beungéh keupada para ulama, hana seunang até keupada para ulama, beunci, bahkan tafitnah para ulama, nyan beunyakin droeneuh ulée geutanyoe ka santeut ngon ulée kafé. Ulée geutanyoe ka santeut ngon ulée Yahudi. Ulée geutanyoe ka santeut ngon ulée komunis ataupun PKI. Apabila benci, tidak senang kepada ureuëng-ureuëng nyang neumuliakan lé Allah, hana seunang kepada ureuëng-ureuëng nyang merupakan warisan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe lam udeb beubeunci keu ureuëng nyang geubeunci lé Allah, beucinta keupada ureuëng nyang geucinta lé Allah dan dimuliakan lé Allah. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Allah muliakan orang-orang yang beriman di antara kamu. Wa utul ilma darajat. Dan Allah muliakan ureuëng-ureuëng nyang ka neubri iéleumé, ureuëng alim lé Allah beberapa derajat. Maknanya, mulia pada Allah iman dan ilmu. Meunyoe meunan, han wajar ureuëng nyang Allah muliakan, ureuëng nyang neumuliakan lé Rasulullah, lé geutanyoe hamba nyang hina nyoe menghina orang-orang yang dimuliakan Allah, mencaci orang-orang yang dimuliakan Allah. Makanya, meunyoe biet cit na lam kawan, utak geutanyoe ka santeut ngon utak kafé laknatillah. Na jeulaih haba lôn? Beujeulaih-jeulaih aja, hanjeuet meukabom-kabom. Hanjeuet meukabom-kabom. Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat, demi jabatan, demi kekuasaan politik dan sebagainya? Peuduek ulama bak saboh sagoe. Keu masalah hana taikot hak geutanyoe. Tapi, jangan coba-coba mencaci para ulama. Teungku, kadang-kadang na salah hai, ulama manusia biasa cit. Kon nabi, kon malaikat. Bék beuôt salah ulama, salah nyan tabesar-besarkan. Jasa mereka nyang ubena umat ka geupeubleuet iéleumé agama uroe nyoe. Dubna ayah-ayah ka muphom agama, dubna aneuëk-aneuëk tanyoe ka muphom agama. Jasa beliau luar biasa. Walau kadang-kadang manusia juga kadang-kadang tersalah. Bék salah beuôt nyan ngon nyan tahuköm para ulama. Seolah-olah ka hayeu that geutanyoe watée tapeusalah ulama tu. Nyoe bék na, nyoe lôn mohon teungku. Lôn mohon. Sibrôk-brôk geutanyoe, bék neucaci ulama. Bék neuhina ulama. Lôn mohon ureuëng syiek lôn, lôn mohon. Lôn kadang-kadang teuklik seulaku aneuëk Aceh. Ureuëng Islam saban lagée droen nyang lahé bak rahim mak lôn nyang mukmin lam Islam. Jameun mi tabaca dalam seujarah, ureuëng-ureuëng Aceh geubela ulama, geubela agama. Allahu Akbar. ro darah, kadang-kadang nyawöng gadôh geubela para ulama. Tapi, bak akhé-akhé zameun nyoe mak, bahkan bék laan tabela para ulama, bahkan tanyoe roh geutanyoe ureuëng Aceh sendiri nyang mencaci dan menghina para ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina para ulama, karena kafé musoh Allah, kafé musoh agama. Tapi uroe nyoe mi, ureuëng-ureuëng Aceh Islam sendiri nyang kadang-kadang mencaci dan menghina para ulama. Nyoe kheueh nyang jeuet keuweueh dan seudeh até geutanyoe ureuëng mukmin mak. Maka jih ayah-ayah, aduen-aduen lôn, lôn mohon bak droeneuh banmandum, bak malam berbahagia nyoe lewat mimbar dakwah bak gampông Lampineung nyang sangat geutanyoe muliakan nyoe. Bék neucaci-caci ulama. Bék neuhina-hina ulama. Ulama waréh para anbiya. Seukira jih hana ulama, yah tanyoe hana jeuet keu wali watée geupeunikah aneuëk. Hana geuteuoh itikeuet, hana geuteuoh seumbahyang dan sebagainya, meunyoe hana ilmu para ulama. Hingga geutanyoe uroe nyoe mak tanyoe nikah sah. Soe sah peunikah sah? Karena ayah tanyoe ka muphom ilmu agama. Hingga sah jeuet keu wali. Tanyoe lahé sebagai aneuëk-aneuëk nyang sahih, kon aneuëk bajeueng. Beureukat ilmunya para ulama. Meunyoe ulama hana, teungku meutuwah hana taturi droe teuh, maka tanyoe han sah meunjadi wali. Kadang-kadang roh tapeunikah mak meutuwah, lahé aneuëk, aneuëk bajeueng duek. Oleh karena demikian, sigoe teuk lôn mohon, lôn mohon keupada ureuëng syiek lôn. Beutôi mak ayah, bék neucaci-caci ulama. Meusabe keudroe-droe tahanjeuet tameubeungéh-beungéh meucaci-caci. Meuseu cuntoh ureuëng paleng brok. Bandua droe si A ngon si B pancuri, bandua pancuri. Jeuet si A jihina-hina, jimeupake-pake, jimeucaci-caci ngon si A ngon si B, hanjeuet teungku. Walau kadang-kadang jih pancuri, meuhina dalam pandangan Allah, tapi meupake, benci-membenci, saling kheun-meukheun, hana neubi lam agama. Apalagi keu ureuëng nyang Allah muliakan, bék sagai-sagai tacaci. Siat mantong neungieng uroe nyoe, gurée geutanyoe kadang-kadang uroe nyoe ka sakét neupeugah lé Teungku Keuchik bunoe. Nyan bék jiôh ilée lam gampông, padahai tanyoe sangat tabutuhkan beliau. Bak watée siat neupeusakét lé Allah, deuh laju Teungku, deuh laju keukurangan dalam masyarakat. Oma Teungku Abu hanjeuet geujak, sakét, padahai tanyoe peureulée that gobnyan. Peureulée that Teungku, peureulée that. Meunyoe meunan sigoe teuk lôn mohon, mak ayah lôn, bék neucaci-caci ulama, bék neuhina-hina para ulama. Biet hana tém ikot, neuduek droe keudroe neusaboh sagoe, bék neucaci neuhina para ulama. Lôn mohon, lôn mohon. Biet cit lôn ulang sigoe teuk. Droeneuh na lam até cit beunci keu ulama. Nyan utak droeneuh santeut ngon utak PKI. Santeut, santeut. Hana ju. Keujeuet bék na peunyakét nyan. Ma lôn tanyong bak Umi sikrek. Umi neujaweueb beujujur Umi beuh, meunyo seumangat lôn tuan peugah haba. Umi, inoe di gampông Lampineung na ureuëng lét teungku sinoe. Ha, na le gampông tanyoe tukang-tukang lét teungku. Ha, ubeuet that seuôt cit beurayeuk sigoe teuk. Hai, inoe Lampineung na ureuëng agam ataupun ureuëng inong masyarakat nyoe nyang tukang-tukang lét teungku? Hana, boh cit simak lôn peugah. Talét teungku kon tacok parang tajak lét tapoh, kon tacok aneuëk batée tarhom. Geupeugah majelis taklim bunoe geupeugah lapan boh lapan goe lam siminggu. Ayah hana muphom ileumé agama lom, Allah hana geuturi ibadah geulumpah, han geutem jak beuet. Mak ileumé agama hana muphom, han geutem jak beuet. Aneuëk muda, aneuëk geutanyoe han tem jak beuet. Nyang han tem peunohi majelis ilmu, nyan keunyan tukang lét teungku. Na le di Lampineung, du. Nyang keunyan tukang-tukang lét teungku, nyang han tem jak bak beuet. Aci tunyok jaroe, bagah bacut. Hanjeuet meunan. Bah? Jak beuet, boh ka. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan-pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, tameulakée doa bak Allah keupada Abu Rohani geutanyoe bersama, para alim ulama, beuneubri sehat oleh Allah, beuék neubimbing ayah-ayah nyang gohlom meungerti agama, mak-mak, aneuëk-aneuëk geutanyoe disinoe, kira jih ngon iéleumé para ulama gurée geutanyoe disinoe, jeuet kheueh aneuëk geutanyoe nyoe peuneurus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Juga nyang ulôn tuan muliakan Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, juga Abu Imum Mukim, dan juga kepada seluruh kaum muslimin muslimat yang dimuliakan Allah. Salam takzim dan cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para pemuda, juga panitia dakwah, serta para tulabah dan tawalib, aneuëk-aneuëk geutanyoe baik agam maupun inong nyang teungoh geumita iéleumé bak dayah-dayah, baik dayah nyang na inoe di Aceh Rayeuk nyoe, baik dayah nyang di luwa Aceh Rayeuk nyoe, tameulakée doa bak Allah, sabe-sabe keu aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, beuneubri beureukat lé Allah, beuneubri aneuëk nyoe malem, kareuna apabila aneuëk nyoe singoh malem dan beureukat, maka manfaat keu geutanyoe umat. Sana mak meutuwah, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuëk geutanyoe, kon cucoe geutanyoe, kon aneuëk keumuen geutanyoe, nyang namun tanyoe doa sabe-sabe keu ureuëng nyan. Pakon? Óh watée singoh neuwoe u gampông, manfaat keu umat. Teukeudi kadang-kadang Teungku Imum awai neuwoe bak Allah, jeuet kheueh aneuëk geutanyoe nyoe peungganti imam. Teukeudi kadang-kadang aneuëk geutanyoe nyoe mak meutuwah, awai woe bak Allah, Imum Syik, aneuëk tanyoe jeuet keu gantoe Imum Syik, ataupun pimpinan dayah dan balai pengajian. Awai neuwoe bak Allah, aneuëk geutanyoe nyoe akan menggantikan estafet kepemimpinan agama keu-keu, maka jih meudoa sabe-sabe keu aneuëk geutanyoe. Beuneubri istiqamah lé Allah até aneuëk nyoe, beuék mita iéleumé agama Allah. Mudah-mudahan jeuet kheueh penerus estafet agama keu-keu. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadirin kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah. Dakwah dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi teuh bak malam nyoe. Bertepatan malam juga malam mustajabah doa, malam Jumat. Khamsatu auqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée nyang hana geutulak doa lé Allah. Makbul kiranya di sisi Allah berkat waktu mulianya. Karena mulia that watée, maka jih neuteurimong doa lé Allah. Nyang peurtama, Lailatul Jumu'ah, malam Jumat, malam nyoe, malam mustajabah doa, geuteurimong doa geutanyoe lé Allah. Nyang keudua, malam nisfu Sya'ban. Nyang keulhée, malam 10 daripada Muharram, yaitu malam Asyura. Nyang keupeuet, malam uroe raya haji. Nyang keulimong, malam uroe raya puasa. Di antara teumpat-teumpat mustajabah doa, watée-watée mustajabah doa, yaitu limong boh watée nyan teumasok malam nyoe. Karena malam nyoe malam mustajabah doa, malam barakah, malam Jumat. Tameulakée doa bak Allah. Dakwah geutanyoe malam nyoe beuneubi keu lé Allah menjadi dakwah nyang peunoh deungon barakah. Ilmu demi ilmu nyang lôn tuan bri malam nyoe, walaupun bacut teuh iéleumé seukeudar keumampuan daripada ulôn tuan, beukeuh menjadi barakah. Karena ilmu seucara garéh rayeuk dua boh. Maknanya, yang pertama ilmu barakah, yang kedua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah? Ilmu nyang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Contoh, tateupeue seumbahyang wajéb, puasa wajéb, haji wajéb, zakeuet wajéb, seumbahyang Jumat wajéb dan sebagainya. Tateupeue nyang wajéb nyan wajéb dan talaksanakan. Teupeue iéleumé, peubuet barakah. Ilmu barakah, ilmu nyang jidorong geutanyoe seulalu untuk berbuat dan beramal. Nyang na saboh teuk ilmu, ilmu hana barakah. Dumpeue tateupeue. Teupeue seumbahyang wajéb, tapi hana tatem peubuet. Tateupeue jak beuet wajéb, hana tatem jak tuntot. Teupeue iéleumé, hana tatem peubuet, hana barakah. Jadi, iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe, menjadilah ilmu barakah bagi geutanyoe banmandum. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, berkenaan dengan kelahiran Nabi geutanyoe, malam nyoe akan lôn ungkapkan judul dakwah nikmat-nikmat yang agung, nikmat-nikmat yang besar yang Allah berikan kepada geutanyoe umat Muhammad, yang hana neujok nikmat nyoe kepada umat-umat yang lain. Nyang geukheun nikmat adalah suatu pemberian Allah kepada hamba yang bermanfaat. Justru neujok lé Allah kepada hamba nyan semata-mata ihsannya Allah kepada hamba. Itulah nikmat. Nyoe mak nikmat, lagée mata geubri lé Allah untuk kalon nyang jroh-jroh, babah geutanyoe untuk berzikir, baca Quran. Alheuh nyan juga jaroe geutanyoe, jaroe uneuen nyoe untuk bersedekah tamat ulée aneuk yatim. Alheuh nyan meumat salaman ngon ureuëng syik, ngon para ulama. Meunan sit gaki geutanyoe geubri lé Allah untuk melangkah pada tempat yang ridha oleh Allah. Itu nikmat mutasil namanya. Yang kedua, nikmat yang munfasil nyang hana bak tuboh geutanyoe. Harta, pangkat, jabatan, kekuasaan, juga aneuk, juga bak malam nyoe tapeugét peringatan lahé Nabi. Lahé Nabi Muhammad adalah nikmat yang luar biasa. Dubna rayeuk nikmat lahé Nabi, Allah neupeugah dalam Al-Quran. Kiban neupeugah lé Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Bansigom donya mak rahmat lahé Nabi, kon keupada geutanyoe manusia mantong. Lat batat kayée batée teumasok, yaitu binatang, meurumpok rahmat ngon lahé Rasulullah. Maknanya, tidak boleh saling zalim menzalimi, tidak boleh saling sakit menyakiti. Bék la'an sabe-sabe geutanyoe hanjeuet tasakiti, binatang tidak boleh kita sakiti. Kenapa? Karena berkat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe mi, apalagi sabe-sabe droe Islam nyoe, bék beungéh-beungéh, bék cre-bre. Lagée bunoe geupeugah lé Bapak Geuchik geutanyoe, tegas dalam memimpin, kon tujuan Pak Geuchik nyoe keu keuluwarga neuh. Tujuan meunyak gét gampông, meunyak jroh geutanyoe nyoe untuk kemaslahatan umat. Makanya, mak meutuwah, peureulée that tanyoe pemimpin-pemimpin yang tegas. Peureulée that pemimpin-pemimpin yang punya amanah, yang ingin membawa masyarakatnya kepada dicintai oleh Allah, yang membawa rakyatnya kepada senang Allah, yang membawa rakyatnya senang dunia, bahagia dikala kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan bunoe geupeugah lôn kalon Bapak Geuchik, yang tujuan pertama beuseunang rakyat, yang tujuan yang utama adalah beuna beuet meunyak rakyat jituri Allah. Ban ka jituri Allah, rakyat yo keu Allah. Nyoe keuh kunci keubeurhasilan udeb di ateueh muka bumoe Allah. Pemimpin-pemimpin yang hana cinta keu rakyat, pemimpin-pemimpin yang hana tem seumiké keupada seunang rakyat, itu pemimpin-pemimpin zalim, pemimpin-pemimpin yang calon-calon penghuni neraka Allah Subhanahu wa Taala. Sabab jih na ladôm geutanyoe galak tataboh peumimpin, lheueh taboh beujeuet tahu, ho nyang tahu lé geutanyoe. Ha, nyan na lam gampông. I keuchik keugoe sagai. Ureuëng pimpin i likot keuchik, i keuchik bangai ngeut teunggik-nggik peuraka rhoi babah lom. Hanjeuet meunan jih. Hanjeuet meunan keuchik. Keuchik beuteugas meumimpin, tapi ateueh beutôi, bék ateueh salah. Ha. Ka mak ayah, na lôn eu piléh keuchik sigoe, aléh daerah Pane, ipeugah lé panitia dakwah bak lôn. Sidroe keuchik teungku geuwoe jak beuet. Nyan meunyoe ipiléh teungku keu keuchik, judi hanjeuet na lam gampông, biliar hanjeuet na lam gampông, sapeue hanjeuet ateueh na buet larangan Allah. Na sidroe teuk calon keuchik bandét, mafia, jeuet meu'en judi bak gobnyan. Rupa jih watée piléh keuchik, meunang keuchik mafia. Nyan gampông nyan meukeuteurunan Abu Lahab ureuëng piléh. Hai geupiléh keuchik nyang jeuet meu'en judi, teuma kon meukeuteurunan Abu Lahab ureuëng piléh. Nyan deungoe, nyan meunyoe na pemuda-pemuda keu-keu nyang piléh keuchik-keuchik nyang jeuet meu'en judi, nyan até taseutôt taloe, treun, treun, bin Lahab ujoe. Ha, jadi bék meunan tanyoe. Buka, kembali tanyoe kepada dasar tanyoe bunoe, bahwa nikmat lahé Nabi rahmatan lil alamin. Maka jih bék paké-paké, bék cre-bre lé geutanyoe. Nyoe lagée nyoe persatuan nyang ka gét, kompak, kokoh. Nyang ka keuh, soe hana selisih paham manusia biasa. Tapi yang tidak boleh dendam dan memutuskan silaturahmi. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah haramkan orang-orang yang memutuskan tali persaudaraan untuk masuk syurga Allah. Hareuem tamong syurga, otomatis tamong nuraka. Juga ureuëng mukmin, al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Nyoe bék beungéh-beungéh. Leubeh-leubeh nyang paleng utama umi droe deungon suami neuh. Ho mak-mak lôn, keu lakoe beugét that. Duek teuga neuseumayang droeneuh peurumoh seumayang simalam 1000 rakaat. Meunyoe lakoe hana seunang keu droeneuh, hana neupeutrok hak lakoe, bék neujak lumpoe tamong syeuruga, han tamong syeuruga neuh umi. Na neudeungoe umi? Oh, beugét that khadam lakoe. Bék beungéh-beungéh keu lakoe. Teungku, lakoe lôn hana seumayang. Adak hana seumayang khadam beugét. Hana seumayang dosa lakoe ngon Allah. Droeneuh hak neukhadam lakoe beugét. Teuma teungku lakoe lôn hana puasa, hana puasa dosa lakoe ngon Allah. Teungku, lakoe lôn na jok jakeuet, hana boh jakeuet, dosa lakoe ngon Allah. Droeneuh mak ayah teutap wajéb khadam lakoe. Iyue cupet lé lakoe, cupet. Peue nyang iyue peulaku lé lakoe, pelaku. Bék beungéh-beungéh keu lakoe. Teumasok watée jiwoe lakoe, jibeurangkat lakoe, meunyoe mungken com jaroe lakoe bak beurangkat, juga com jaroe lakoe watée woe u rumoh. Lagée aneuëk geutanyoe bak ibeudôh jak beuet com jaroe mak jaroe ayah, jiwoe jak beuet com jaroe mak jaroe ayah. Adak meujeuet tanyoe peurumoh meunyak hawa teunur syeuruga Allah, beulagée nyan takhadam lakoe. Na mantong peurumoh-peurumoh inoe nyang com jaroe lakoe watée beurangkat. Pat tacok. Meuuroe raya pih tuwoe neucom jaroe lakoe, gadôh neupeugét kueh keu jamé sidroe seupôt. Ilôn nyang glak lôn kon nyan. Yoh gohlom kawen jameun mantong meucewek-cewek hana pri com jaroe abang. Até woe jak pajoh bakso, woe jak teuk eungkôt panggang keudeh bak ujong batée, woe inan ka com jaroe, jok ming-ming lom. Alah hai taeuet keuh, pakon hai tak keu lé geulanteue keudeh. Ijih watée lheueh kawen tacom. Nyoe watée lheueh kawen, ruak keudroe hana tacom-com lé inan. Meunan jih. Umi, ho neuh. Hai. Nyoe mulai singoh com jaroe lakoe, na neudeungoe? Ah. Ho lakoe, bék neukhém-khém watée geucom. Hai hantom barokah. Bah, bék neukhém-khém. Cok. Neujok nyan. Enteuk trok luwa neukhém keudeh. Ha. Ka, mi beuh beugét that, nyang pulang uroe-uroe Jumat. Geucok bajée-bajée putéh geupeuduek aju ayah nyoe bajée nyoe neusok eunteuk. Nyang silop-silop ayah tapeuduek aju, meuseu nyoe ka pintoe. Peuduek aju silop ayah beukeue keudeh, watée geuteubiet bék lé geuputa keue, sok silop geujak aju meuseujid. Umi, ayah-ayah sinoe uroe Jumat na geujak meuseujid mandum. Bék sulet. Nyan meunyoe sulet, watée neumeututoe-tutoe sulet, babah droeneuh leubeh kheb bée babah droeneuh ngon bée bangke. Bée bangke kheb, tapi kheb lom bée babah ureuëng seumulet. Geuplueng malaikat rahmat. Lôn tanyong bak droeneuh beujujur jaweueb. Peue ureuëng-ureuëng ayah-ayah disinoe lakoe-lakoe ayah-ayah aneuëk miet droeneuh, uroe Jumat hana jak u laôt, peue na ijak meuseujid mandum, peue ladôm jak ladôm hana? Jaweueb beujujur. Ladôm jak ladôm hana. Nyang hana nyan na roh lakoe droeneuh. Oh, teuma buka, meunyoe roh lakoe-lakoe model nyan, na neupeuduek bu i rumoh. Neupeuduek, tapi neuniet beu. Neucok ju breuh neurhah beugét neuniet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lôn rhah breuh nyoe keu awak nyoe, ya Allah. Awak nyoe nyang taba-ba jak lét bui uroe Jumat, uroe Minggu, nyang tak lét bui u glé, nyang peuet gatéh nyan, nyang na warna mirah, warna itam. Eunteuk até lheueh neupeuduek bu, neupeuduek ateueh meja, neukasat lom, "Ya Allah, bu nyoe keu awak nyoe." Kasai. Até geuwoe geupajoh neudong beujiôh 15 mètè, bèk beungèh geuteupeue. Neukheun lom, "Neulét-lét babé." Bèk deuh geudeungoe geupoh neuh. Jeuet taniet, sigoe-goe jeuet, óh watèe taéh taniet lakoe lom deuh. Hana mangat taéh ngon awak nyoe. Maknanya, leubeh hina manusia hana jak bak Jumat ngon binatang. Lôn ulang sigoe teuk meunyak jeulaih ureuëng-ureuëng binéh laôt. Nyang trok tsunami uroe nyan Teungku meutuah ka meuratéb Teungku meutuah. Klik watée lheueh tsunami uroe nyan teutrok ié. Meusapat lam meulasah, meulapat lam meuseujid doa Teungku meutuah, Teungku Imum meusok-meusok bak klik. Allahumma dfa' 'annal ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar. Harôh lé Teungku Imum baca doa. Imam meulika amin. Amin. Oh watée ka hana meuhukong lé, watée geubri bala lé Allah Taala lagée uroe nyan Teungku meutuah. Allah, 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 Allah. Uroe nyoe watée Allah Taala hana geubri bala lé, pakon han ka turi Allah. Ulo, ulo. Prek, timu pusat ka sigoe teuk. Ilôn umi peujeuet keu lôn peugah bah nyan beu bak binéh nyoe toe laôt boh hana ilôn. Idéh na ureuëng Teungku watée tsunami lam meuseujid di éh, hana pat éh, éh rumoh ka keunong duek. Tapi watée iazan suboh ipeugoe seumayang iteubiet luwa meuseujid, na paléh ureuëng. Hai kutanyong sikrek lam meuseujid, seulamat lam meuseujid, tapi watée geuyue seumayang jiplueng u luwa, adakah palis mereka itu? Palis lah. Ha, nanggroe. Nyan meunyoe tatanyong bak ie laôt, ho neuh. Tajak tatanyong bak ie, meuseu ie peugah haba. Hai ie laôt, hana ka teumé cok ureuëng meureusa pat deh, hana jadeh meuninggai, tapi hana seumayang Jumat. Hai ie laôt, na teulah ka hana ka cok ureuëng nyan, iseuôt ie laôt, cukôp brat teulah ka hana kuteumé gobnyan ureuëng. Bék meunan tanyoe, ho, adu-adu lôn. Hai, nyan droe-droe lam kawan nyoe ayah-ayah lôn nyang ka neujak u laôt neujak cok eungkôt sabe-sabe. Hai, padub droe ureuëng lam kawan nyoe na tom nak tiek bijéh lam laôt. Nah, ka, engku beudah kutanyong sikrek. Hai, nyoe mandum tanyoe nyang na di lam pineung, nyang jak-jak u laôt. Padub droe na nyang geujak geujak ba bijéh geutiek u laôt. Meusidroe tan bijéh, ya tiek bijéh eungkôt u laôt, tapi tiep-tiep uroe neujak cok eungkôt Allah Taala. Tiep-tiep uroe neujak cok eungkôt Allah Taala. Neupuwoe eungkôt keunoe, neupeubloe ék, neupeudong rumoh ék, neubloe honda. Dub nan bijéh hana neutiek sapeue tan, tapi ulok-ulok ureuëng lam pineung hana geujak u laôt. Hana geujak u laôt, hana geujak Jumat, hana geujak u laôt. Salah droe-droe. Nyang teungoh jak bak Jumat, bah? Umi, hai. Meunyoe na lakoe hana jak bak Jumat, neuyue mat u likot sigoe singoh. Neuyue geue keunoe u likot. Ayah aci neugeue u likot. Keupeue tayue geue u likot? Aci ayah eu na iku poh na. Bah? Meunyoe na iku, bék jak ju laôt, peugöt droe ju lagée bui, peugöt droe ju lagée leumo, peugöt droe ju lagée asée, peugöt droe ju lagée kaméng, peugöt droe ju lagée keubeue. Eh? Peugöt droe ju lagée binatang, bék geujak-jak saho sabab binatang hana keunong hôi. Hayya 'alas shalah. Ureuëng geuhôi nyang kira-kira ureuëng meuiman, kon ureuëng inong, kon ureuëng pungo, kon aneuk miet, kon budak, jak meuseujid, bék peugöt droe lagée. Nyoe panitia-panitia dakwah lé malam nyoe. Nyoe panitia-panitia dakwah nyang peugöt mimbar cukôp lagak lagée na ureuëng kawen keudeh malam nyoe. Preh Teungku Faisal Hadi Bireuen, dakwah Maulid. Nyoe meunyoe na Teungku meutuwah panitia-panitia dakwah nyang geubeuh watée buroe malam geupeugöt bangunan lagée nyoe göt, geupeugah cinta keu Nabi, lheueh nyan geupeugöt peringatan Maulid Nabi, hana seumbahyang, nyan panitia ulok-ulok. Ho ka panitia nyang hana seumbahyang. Teungoh ka jeuet seumbahyang, bék peugöt-peugöt droe sidroe seupôt. Peuduek darah ceuramah Maulid, gah cinta keu Nabi. Meunyoe cinta keu Nabi, bék peuklik Nabi singoh. Toh tukang peuklik Nabi, umat nyang peubuet maksiet hingga tamong nuraka. Geuklik Nabi, sayang umat lam nuraka. Ah, ban bukah keumbali tanyoe bak sot lom bunoe. Bék paki-paki, bék ceuri-bri. Na deungoe umi, beugöt-göt keu lakoe na neudeungoe. Bék beungéh-beungéh keu lakoe. Nyoe teuma jinoe, tawoe bak lakoe teuma. Ata beusiri jih. Ho lakoe, bék neuduek-duek peurumoh barangkaho. Bék neuduek-duek barangkaho, neukheun barangkapeue keu peurumoh, beungéh keu peurumoh, teunak peurumoh, hék that peurumoh i rumoh. Mulai geubeudôh suboh, nyang na seumayang na nyang tan-tan cit. Ka geupeuduek bu keu lakoe, geupeuduek bu keu aneuk, lheueh nyan geupeugleh rumoh geumagun, eunteuk ka tapuwoe eungkôt, ka geupeusie eungkôt. Hana geuteumé istirahat, peulom kadang-kadang aneuk 2 thon saboh, kadang-kadang hana trok 2 thon, barô sikureueng, barô jeuet ijak aneuk nyang barô, aneuk nyang abang ka jeuet barô ibeudôh dong ijak, ka na laén karab tapreh lahé. Rapat geubri lé Allah. Cukôp hék rumoh ureuëng inong nunggu. Cukôp hék geuh. Ha, jadi kadang-kadang sigoe-goe teulat masak bu. Keu na kadang-kadang jinoe ka magun ka ngon yong ma. Gak gabuk-gabuk sibok geuh, tuwoe geuh tigon yong ma. Meuhana teumasak bu, geuwoe ayah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai mak, ka deuk lôn that taboh bu." Geujak, "Yeh, hai, hai. Tuwoe lôn tigon yong ma, mantong breuh kon bu." Neuk tui seumbahyang, ayah neuk seumbahyang, insya Allah siat ka masak, lheueh seumbahyang teuk ka masak. Boh jeuet hai mak, tapi deuk-deuk lôn that, nyoe. Nyan yah nyang gét nyoe. Ladôm yah ka meunan. Bék teulat masak bu ka kheun keu peurumoh, peurumoh hana pat, bak ma keukon hana gét, nyang ka bak ma keukon macam-macam dum. Ka peurumoh bangai. Ilong hai kupike bak bagah-bagah that kheun keu peurumoh. Peurumoh nyoe, peurumoh jéh, peurumoh bangai. Hai, aneuëk lapan ka, ho rot bangai di. Meunyoe bangai peupasai lapan di ka, keuneuk sikureueng peupasai bangai, peupasai bangai. Keujeuet bék barangkaho, Umi lôn tanyong bak droeneuh, neuseuôt jujur nyoe lôn bela droeneuh Umi. Hai, kon nyoe hék that droeneuh Umi. Neuseuôt beurayeuk kubela droeneuh hai inong hai. Tabela gobnyan pih han neuseuôt beurayeuk. Nyak talo ureuëng agam ipat. Kon nyoe hék that droeneuh. Oh, ho ureuëng agam, bék neudot-dot. Meuseu teukeudi na salah bacut, neujak keudeh bak keudè keudroe neuteuk neuwoe ka gét teulom. Nyoe kon beu-beu ka dot, beu-beu ka dot, takot geukheun lé ureuëng inong, ho na yah. Nyoe minggu nyoe, nyoe pat aneuëk tujoh, nyoe pat lapu, neubagun keudroe neuh sigoe minggu nyoe, neujaga aneuëk-aneuëk keudroe neuh, rot keunoe meuleha-leha keudroe. Hai ureuëng agam, maté tahe teujaga. Keujeuet sama-sama, ureuëng agam jaga hak droe, ureuëng inong jaga hak droe, sama-sama bék paki, bék ceuribri di antara geutanyoe. Meunan cit antara masyarakat, ngon keuchik, ngon teungku imum, dusun tuha peuet tuha lapan, meujroh-jroh, cok hikmah lahé Nabi, yaitu saling sayang menyayangi, hormati menghormati, ukhuwah Islamiyah, persaudaraan. Nyoe nyang geutanyoe kuatkan, bék perceraian ataupun bék masalah, nyoe nyang geutanyoe pertikaikan hingga pecah belah umat, hingga ceuribri geutanyoe lam masyarakat. Nyoe jaga beugét. Jadi, lahé Nabi rahmatan lil alamin. Kemudian, karena lahé Nabi merupakan nikmat yang agung, rahmatan lil alamin, sabe-sabe óh watée tapeugét peringatan Maulid, nyan adalah syukuri nikmat lahé Nabi, tapeugét yaitu kenduri. Kenduri nyan merupakan kenduri syukur nikmat. Tustahabbul walaimu lima fiha min idhari ni'mallah wa syukri alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Disunatkan padum-padum boh khauri, nyang mana bak khauri nyan menyatakan nikmat Allah, syukur atasnya nikmat, mencari ridha dan pahala di sisi Allah, wal mahabbah, tanda cinta dan kasih sayang. Teuh-teuh teuma khauri syukur nikmat, karena lahé Nabi, nikmat nyang paleng agong, rahmatan lil alamin, peugét khanduri maulid nyoe adalah khanduri syukur nikmat nyang paleng agong, walimatul maulidin nabawi. Nyang keujeuet tapeugét khanduri maulid, khanduri syukur nikmat lahé Nabi. Lôn tanyong bak droeneuh Umi. Itanyoe watée kawen aneuëk na tapeugét khanduri. Na, nyan khanduri syukur nikmat cit, al-walimatul lil urs, pesta perkawinan. Alheuh nyan tanyoe tawoe rumoh barô, na péng geubri lé Allah Taala tapeugét rumoh dua tingkat ataupun tapeugét rumoh hana dua tingkat, ka gét lah rumoh. Tawoe rumoh barô tapeugét khanduri, nyan juga khanduri syukur nikmat. Teumasok uroe nyoe tapeugét khanduri, meunyoe mantong, alheuh mantong inoe. Khanduri, yaitu walimatul aqiqati lil maulud. Watée lahé aneuëk mak meutuwah uroe keutujoh, tasie kaméng dua boh keu aneuëk agam, saboh keu aneuëk inong. Tasie kaméng dua boh keu aneuëk agam, saboh keu aneuëk inong. Ta-eu teungku-teungku meulimong droe. Alheuh nyan aneuëk yatim meu-10 droe tayue marhaban. Marhaban ya marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban ya marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Mi, mantong inoe gampông Lam Pineung, peugét akikah keu aneuk watée lahé, mantong Umi. Umi, klo nyoe. Mantong Umi, mantong padub boh rumoh teuk na. Padub boh rumoh teuk na. Geupeugét nyan, nyan khauri syukur nikmat, bit han ék tasie kaméng, tasie aneuk-aneuk manok padub neuk, taeu ureuëng-ureuëng dayah meulimong droe tayue marhaban, taeu aneuk yatim meulhée droe, taeu teungku meusidroe, tasyukuri nikmat ka lahé aneuk. Uroe nyoe nyang sayang teuka nyan mi, di kota-kota lôn tuan kalon hana lé peugét budaya agamis, hana lé peugét nyan mak akikah ka jareueng that. Nyang le peugét ulang tahun, ultah. Peugét boh lu blek Flores ubé-bé ék keubeue raya itam nyan. Alheuh nyan di ateueh boh lu peugét beuntuk boh apel, "I love you." Lheuh nyan teuk lilén nyang keu lagée nyoe beuntuk meja nyoe, teuk lilén, pruh lilén. Au. Meulagu inan, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you." Tatanyong soe yu, tu yu, pajan geuyue lé tu, hai taeuet puta. Wahai ibu-ibu dan mak-mak nyang na di gampông Lam Pineung Lam Badalo, happy birthday to you, nyan atra kafe. Hai ibu, ibu puhungo. Hana inoe kan? Hana umi kan? Na ka inoe. Hai. Tinggai bak binéh eumpung keurungkong maneuk empat. Pu happy, happy birth. Nyoe jinoe baru kana rumoh dum kana WC. Watée awai ka lam eumpung keurungkong neutoh ék dum. Bék nak peugah kon saban ngon gampông lôn bak binéh laôt di. Nyang pulo nyang na-na bak binéh krueng, bak binéh halu, lambot-limbot aju droe, duek aju bub, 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 bagok yub sungi kai preh ék geutanyoe yub di. Nyoe baroesa ban na rumoh, ban kai peugét rumoh, kai bi bantuan dum. Nah, tapeugét keudroe teuh. Kana WC. Hai, aci peugah kon talôn peugah. Angku. Ya, nyang tuha nyang hana lé goe, dong cit. Happy birthday, happy birthday, keuramati tu. Malée mbeuôk. Nyoe bék ata nyan ni, beuh, peugét syukuri nikmat. Buka kembali tanyoe kepada dasar yang bahwa lahé Nabi nikmat. Tapeugét khanduri maulud, khanduri syukur nikmat. Jadi, tiep-tiep thon karena tanyoe cinta dan sayang keu Rasulullah, tabuktikan, tasyukuri nikmat kelahiran Nabi, tasyukuri deungon tapeugét peringatan Maulid, tapeugét khanduri Maulid. Begitu meriah karena senang até geutanyoe ateueh lahirnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana seunang tanyoe lahé aneuk, sebagaimana seunang tanyoe tapeukawen aneuk, sebagaimana seunang tanyoe tawoe rumoh barô, beumeutamah seunang lom geutanyoe tapeugét uroe keulahiran lahé Nabi, karena nikmat hana laén nyang paleng rayeuk, rahmatan lil alamin. Mak, ayah nyang ulôn tuan muliakan. Kadang-kadang na nyang weueh teuh tangieng ureuëng. Até tatanyong hai kiban khauri maulid kali nyoe, "Oma Teungku, hana meukhauri kali nyoe, han sanggob kali nyoe." Malée teuh Teungku. Watée tapeugah han sanggob takhauri maulid malée teuh. Hai, takhauri keu aneuk leumo tasi. Takhauri kawen aneuk leumo tasi, teuma keu khauri keu Rasulullah. Ka hana tasi leumo tasi lah manok meudua neuk. Nyang bék neupeugah hai Teungku. Hai, 1000 rupiah takeubah siuroe teuh. Siuroe 1000 takeubah péng. 360 uroe sithon. Na sit péng 360 ribée. Meureumpok sit manok meusineuk takhauri meulhée boh bungkôh bu. Ataupun tajok keunoe meulasah, pakat khauri si leumo inoe meulasah. Nyoe bék neupeugah-peugah, meunyoe droeneuh hana sém khanduri maulid, hana seumangat bak khanduri maulid, beurarti droeneuh hana cinta keu Rasulullah, hana meuikat até ngon Nabi, hana meurasa seunang keulahiran Rasulullah. Meunyoe ureuëng rasa seunang ateueh lahé Nabi, hana péng neukeumeutuwah geuilah daya, geukeubah, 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 hana laén ho mi pokok jih khanduri maulid, beu-ék geukhanduri kareuna mensyukuri nikmat lahé Nabi. Nyoe deungoe. Nyang ladôm na lam kawan geutanyoe Teungku meutuwah meukali-kali khanduri maulid hana geukhanduri. Nyoe cukup menyedihkan Teungku. Kriet, hana sayang, hana pengorbanan meubeuet keu Rasulullah. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyang peurtama, nikmat nyang paleng agong lahé Nabi ateueh muka bumoe Allah nyoe. Nyang keudua, nikmat nyang paleng agong nyang geujok lé Allah keu geutanyoe, umat Muhammad, neupeulahé tanyoe lé Allah sibagai umat Muhammad. Lôn nyang pidato malam nyoe, droeneuh kaum mak, kaum ayah dan gurée-gurée lôn tuan, adoe-adoe, adu-adu lôn babandum nyang ka malam nyoe hadir di meunasah lam pineung lam Bada Lhok nyoe. Nyoe beuneuteupeue lé droeneuh mak, keulahiran geutanyoe nyoe lam uroe nyoe ka geuatô lé Allah lam iéleumé Allah, nikmat nyang rayeuk that. Sigohlom Allah neupeujeuet alam nyoe, gohlom na donya, gohlom na langét, gohlom na aras, gohlom na kursi, gohlom na syeuruga, gohlom na nuraka, gohlom na jén, gohlom na manusia, gohlom na malaikat, sapeue-sapeue gohlom na, Allah sidroe nyang na. Bak watée nyan ka na lam iéleumé Allah, sigohlom Allah geuciptakan sesuatu, bahwa tanyoe nyoe nyang ka teuduek-duek malam nyoe geupeuteuntée lé Allah sibagai hamba Allah, umat daripada Allah, umat Muhammad. Neupeuteuntée lé Allah, tanyoe nyoe geupeulahé sibagai umat Muhammad, nikmat nyang paleng agong, nikmat nyang luar biasa mi. Dub na luar biasa, kareuna hana umat nyang leubeh mulia di ateueh umat Muhammad. Hana umat nyang leubeh mulia di ateueh geutanyoe umat, umat Muhammad. Teuh bukti kon tapeugah-peugah keudroe teuh. Lôn umat Muhammad, umat mulia kon. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an keudroe lé Allah. Kiban neupeugah lé Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang neupeulahé lé Allah untuk manusia. Apa hikmah? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Menyuruh manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran, beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimana geutanyoe uroe nyoe, umat Muhammad adalah umat amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe luar biasa deungoe. Nyang keujeuet patôt that tanyoe syukuri sibagai umat Muhammad. Leubeh-leubeh uroe nyoe lahé teuh ateueh bumoe Seuramoe Meukah, lheueh Meukah Aceh keudua. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Maka jih syukuri nikmat sibagai umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe uroe nyoe sibagai peumimpin keuchik lam gampông, tuha peuet, tuha lapan lam gampông, lheueh duson-duson lam gampông, kaur-kaur lam gampông, nyoe meurupakan peumimpin punya keukuatan. Mari amar ma'ruf nahi mungkar deungon keukuatan meunurot keumampuan geutanyoe sibagai keukuatan tingkat keuchik. Lheueh nyan tingkat camat, peumimpin punya keukuatan. Camat, Kapolsek, Danramil, juga Dinas Syariah Islam, WH, Satpol PP, mereka punya keukuatan cegah keumungkaran deungon keukuatan. Tingkat kabupaten, Bapak Bupati, juga Kapolres, Dandim, Korem, Kajari, Dinas Syariah Islam, WH, Satpol PP, mereka punya keukuatan cegah keumungkaran deungon keukuatan. Kemudian tingkat provinsi, gubernur, Pangdam, Kapolda, Kajati, Dinas Syariah Islam, WH, Satpol PP, mari sama-sama amar ma'ruf nahi mungkar. Apabila pemimpin-pemimpin dalam gampông, pemimpin-pemimpin di kecamatan, pemimpin-pemimpin di kabupaten, pemimpin-pemimpin di provinsi bersatu padu untuk amar ma'ruf nahi mungkar, lôn yakin kemungkaran akan sirna. Kenapa? Mereka punya kekuatan. Keujeuet keuchik lagée geupeugah meunoe nyan, Pak Keuchik han salah. Meunyoe meunurot lôn, nyoe keu seunang droe hana seunang teuk hana masalah, yub tapeudeupan. Meunyoe na keuchik lam gampông, na keumaksiatan hana geuceugah lé keuchik, ka Nyan meunurot lôn, keuchik nyan kon agam, bencong keuchik. Peugah jih. Nyan nunggu, lagée-lagée geunaréh agama aju. Tapi bék tapeubuet buet-buet meulanggar peuraturan, nyang geuyue lé agama. Beuteugas. Kenapa? Han ék geutheun nuraka teungoh Pak Keuchik peumimpin meunyoe hana geupeulaku amar ma'ruf nahi mungkar. Ka. Nyoe keujadian uroe nyoe Teungku meutuah, pakon keujadian bala rayeuk that di Aceh. Lôn peugah bék ôk kisah. Pakon Allah Ta'ala murka? Pakon Allah Ta'ala hana seunang hingga geutegur geutanyoe? Lam waktu beberapa menit, neulheueh geumpa tsunami bak tanggai 26 buleuen 12 thon 2004, geugok-gok bumoe lé Allah Ta'ala bak uroe Minggu nyan. Lheueh nyan, trok ie raya. 270 ribée hana meuho ureuëng Aceh Teungku meutuah. Nyang taát jiba lé ie, nyang taát jiba lé ie, aneuëk miet jiba lé ie, ureuëng tuha jiba lé ie. Kareuna bak watée nyan teuingat that lôn, syariat Islam secara kafah bak babah sagai. Meutuléh bak pamflet, "Laksanakan syariat Islam secara kafah, laksanakan syariat Islam secara kafah." Bak babah syariat Islam secara kafah. Pemimpin-pemimpin bukan mencegah kemungkaran, bahkan mereka melakukan kemungkaran di depan. Maka bak watée pemimpin-pemimpin nyang punya kekuatan han geutem cegah lé kemungkaran, Allah kirimkan tentara Allah, Allah kirimkan polisi-polisi Allah. Uroe Minggu, bak binéh laôt, nyan inong agam meusapat lagée leumo luwah blang. Peuduek kibot lom meulagu inan mi meutuwah, geutham lé ulama keu ulama beungéh, geutham lé teungku keu teungku beungéh. Bak watée peumimpin han item cegah lé keumaksiatan, maka Allah kirimkan teuntara Allah. Meutuléh bak ulée ie, "Junudullah", ie laôt teuntara Allah. Apabila Allah ka geukiremkan teuntara neuh, tidak ada satu pun kekuatan yang bisa membendung kekuatan Allah. Di Lingke peulisi, timu pusat di sit. Pat di Lhoknga teuntara, teuseunjata iba, teuseunjata iba, teuntara-teuntara maté dum. Kenapa? Tidak ada satu pun kekuatan yang bisa membendung kekuatan Allah. Maka jih uroe nyoe tanyoe, pemimpin-pemimpin, mulai lam gampông, Pak Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, mari bersatu, amar ma'ruf, nahi mungkar, ajak manusia kepada kebajikan, cegah kemungkaran, bék sampai geukirém teuntara Allah kali kedua. Ka seb sigoe teungku. Mantong lam klik. Hantu ie mata watée tabayang, geubi musibah teuka ie raya, gohlom tapeudong rumoh nyang reubah. Ka tadeungoe korban manusia, ka tadeungoe korban manusia. Lheueh geugok-gok bumoe lé Allah, geumpa mak meutuwah, ureuëng rhot bangunan wateuh dum. Gohlom tapinah ureuëng ka meuninggai jiba lé rhot geumpa, teuka ie raya teungku meutuwah. Memang bumoe Aceh menangis luar biasa. Oleh karena demikian, syedara-syedara lôn banmandum nyang seiman seakidah, peringatan Allah bak tanggai 24 buleuen 12 thon, 26 buleuen 12 thon 2004, nyoe beujeuet keu saboh peulajaran beurharga. Han mustahil Allah akan geukirém teuntara Allah seulanjutnya meunyoe tanyoe uroe nyoe han tatem cegah keumaksiatan. Teuma putra keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe, nyang seolah-olah ka jeuet sang-sang atra nyan uroe nyoe lam masyarakat dum. Mulai bak binéh laôt lam kota sampoe trok bak binéh glé deungoe, ka kompak bak peubuet keumaksiatan sang-sang watée takalon lagée kon lé maksiet saboh peukara nyang ka dibolehkan dalam agama. Meunan peulaksanaan di lapangan. Toh teuma nyang paleng brat that, yaitu judi. Judi online. Meunyoe uroe nyoe nyang paleng brat kon lotre, kon judi bola, judi chip. Nyan judi chip mi meutuwah. Cok HP saboh, bloe paket 70 ribée paleng ubit peutreun. Drrrr, drrrr, drrrr. Jackpot. Alèh putra ho biro kudeungoe sagai, kuteupeu tan cit. Nyoe deungoe beu. Nyoe khusus that ilée nyang peurtama panitia dakwah. Ilôn hana lôn peugah keu ureuëng laén, lôn peugah keu ureuëng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe meunyoe na uroe nyoe, malam nyoe ureuëng-ureuëng nyang gampông Lam Pineung nyoe panitia dakwah mantong meu'en judi lheueh dakwah malam nyoe, nyan asée hana roh gob sidroe geuliek asée. Lôn ulang sigoe teuk bah beungéh neukeudeh keu lôn. Meunyoe na panitia-panitia dakwah malam nyoe di gampông Lam Pineung nyoe, lheueh lôn ba dalil eunteuk hadis Rasulullah, dubna hina ureuëng meu'en judi, geumeu'en sit lam singoh, seudangkan gobnyan panitia dakwah, nyan asée saboh sidroe geuglét. Ata peugah haba jih kon keu ureuëng laén, keu panitia dakwah ilée. Hai, boh nyoe lé na eu dakwah neujak peuingat droen bak lôn peue memang neujak yak hieng-hieng inoe. Jak peuingat kah? Bi naseuhat kah? Deungoe beugét peunjudi-peunjudi ulung. Droen pih neudeungoe beugét mah. Neutanyong bak lakoe neuh, bak aneuëk, na ka meu'en judi neuh? Simak beugét. Dalam hadis neupeugah lé Rasulullah, "Man la'iba binardasir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Barang siapa bermain judi, apapun judi, apakah dadu, apakah chip, apakah lotre, apakah bola, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Suatu permainan yang ada taruhan itu judi namanya. Faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir. Saban that lagée ka ipasoe jaroe jih lam asoe dan darah bui. Jadi ureuëng meu'en judi, jaroe gobnyan bak geumat HP nyan saban that lagée ka geupasoe jaroe gobnyan lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureuëng meu'en judi ngon ureuëng pajoh sie bui saban. Rot toh saban, rot sama-sama hareuem. Meunyoe meunan Umi neuseuôt beurayeuk, meunyak mangat lôn peugah haba seumangat lôn. Buka Umi, lôn tanyong bak droeneuh. Inoe di gampông Lam Pineung nyoe na le ureuëng pajoh sie bui? Ha? Hana. Lôn jaweueb lôn, na ureuëng pajoh sie bui. Soe tukang pajoh sie bui? Ureuëng meu'en judi nyang keunyan tukang pajoh sie bui. I kaphé Batak i Medan nideh, ipajoh sie bui sigoe minggu sigoe meunyoe na. Kadang-kadang ipajoh siuroe sigoe meunyoe na, siat sagai ipajoh sie bui. Di ureuëng Aceh uroe nyoe geupajoh sie bui tieb-tieb uroe bak keudè kupi, meujeuem-jeuem, meujeuem-jeuem. Meunyoe meunan, paléh that tanyoe ngon kaphé pat ngon pajoh sie bui. Ho ka pemuda-pemuda kah nyang tukang-tukang pajoh sie bui? Piôh, kaseb, ulôn tanyoe panitia dakwah. Pakai utak beu, pakai ulée beu. Bék peugah sabe sayang keu Nabi, peugah cinta keu Nabi. Buet bantu kaphé sidroe seupôt. Nyan lagée nyan lôn peugah, hai lôk lam utak neuh, biet-biet utak neuh. Beungéh aju keu lôn hana masalah malam nyoe. Neuteunak aju lôn hana masalah, tapi bék beungéh neuh keu haba lôn nyang lôn peugah hadis Rasulullah. Bak babah beunci keu kaphé, buet bantu kaphé tieb-tieb uroe. Munafiqun, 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 munafék, munafék, munafék. Babah peugah beunci keu kaphé, buet bantu kaphé sidroe seupôt. Soe tukang bantu kaphé? Nyang tukang meu'en judi, nyan tukang bantu kaphé sidroe seupôt. Kareuna kanto chip pat di Singapura, po Cina laknatillah. Meunyoe meunan, ureuëng-ureuëng meu'en chip, ureuëng bantu Cina. Meunyoe meunan, soe brat paléh, santeut paléh ngon Cina. Bah beungéh neukeudeh. Tieb-tieb uroe gadoh bantu kaphé sidroe seupôt. Bak babah beungéh keu kaphé, bak babah beungéh keu kaphé, bak babah beungéh keu kaphé. Pi tieb-tieb uroe bantu kaphé, tieb-tieb uroe bantu kaphé, miliaran péng keu kaphé tieb-tieb uroe. Nyan péng nyang tabantu kaphé, baik meu'en judi ataupun tabloe produk-produk kaphé, icok péng 1% lé kaphé, icok péng 5% lé kaphé, ikeubah péng nyang tabantu uroe nyoe lé geutanyoe nyan, ipeuduek bak saboh teumpat untuk poh ureuëng Islam nyoe, leubeh-leubeh ureuëng Aceh. Jadi péng nyang tabantu jih jikeubah jipoh tanyoe lom. Ho ulée tanyoe ka, ho ulée, ho ulée. Nyang keujeuet Pak Geuchik mulai singoh jeuet-jeuet keudè kupi neuyue peugah amaran saboh. Dilarang main judi chip ateueh nan gampông tanyoe lam Pineung. Hana keucuali. Ureuëng rhot langét jeuet. Po keudè kupi, ureuëng rhot langét. Peugét amaran, dilarang main judi. Walaupun nyang po keudè kupi awak rhot langét keudéh. Hana rhot-rhot langét, keuchik leumboi sa ya, dalam lapangan di gampông. Nyang keuchik peumimpin geutanyoe, ureuëng chik geutanyoe. Hana rayeuk di ateueh nyan, pat keuchik leumboi sa rayeuk. Wajar. Ipo keudè kupi pih Teungku meutuah bangga lom, na keudè kupi tamah lom saboh teuk. Ho ka po keudè kupi. Nyang hana neularang awak meu'en judi chip bak keudè kupi droeneuh. Meunyoe awak meu'en judi chip, sidroe desya tanggong. Droeneuh po keudè kupi, na 50 droe awak meu'en judi chip hana neutham, ma 50 droe desya lam utak droeneuh tanggong jaweueb di akhirat singoh. Lôn, nyoe rumoh lôn. Ijak awak meu'en judi rumoh lôn hana lôn tham, desya judi ka na i lôn. Nyoe rumoh lôn, ijak awak meuzina bak rumoh lôn hana lôn tham, desya zina ka na i lôn. Nyoe beumuphom, bèk neupike hana roh droeneuh po keudè kupi. Oh, po keudè kupi, pakai ulèe BO. Tham, tham, tham. Na po keudè kupi mulai? Kon, kon hanjeuet meukat kupi. Hanjeuet meu'en judi bak keudè kupi. Iladôm po keudè kupi, santeung ngon Cina gobnyan. Gobnyan tukang meukat. Tukang peubloe chip gobnyan. Nyan santeut po keudè kupi ngon Cina. Payah kheun meunyoe itam, Cina itam. Ka. Ka saboh. Nyoe deungoe saboh teuk. Neupeugah lam tafsir Ibnu Katsir, saboh hadis teuntang meunyangkot peurumpamaan ureuëng meu'en judi. Bèk na salah lôn tuan, hadis riwayat Imam Ahmad. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Matsalul ladzi yal'abu bin nardi, tsumma yaqumu fayusalli. Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir, tsumma yaqumu fayusalli." Peurumpamaan ureuëng meu'en judi. Ureuëng meu'en judi chip. Meu'en judi, meu'en judi, meu'en judi. Trok deungoe su azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok HP, peulon pasoe langkeh. Jak seumayang. Eunteuk abéh seumayang, duek lom bak keudè kupi, drrrr, lagèe sot lom. Eunteuk Jumat meunan cit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cok HP pasoe langkeh, jak seumayang Jumat. Teubiet bak Jumat lagèe sot. Drrrr, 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 drrrr. Nyan jak tueng ie seumayang, bak takalon lahé ie. Tapi neupeugah lé Rasulullah, "Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir." Nyan saban that lagèe ureuëng tueng ie seumayang ngon nanoe dan darah bui. Jadi, ureuëng meu'en judi nyang na-na seumbahyang, watèe geutueng ie seumayang, kon ngon ie. Lahé takalon ie dalam pandangan Allah, nyan nanoe dan darah bui, hai tukang meu'en judi. Umi, na ureuëng tueng ie seumayang i gampông lam Pineung ngon nanoe dan darah bui? Hana. Lôn jaweueb lôn na. Soe tukang tueng ie seumayang ngon nanoe dan darah bui? Yaitu nyang tukang-tukang meu'en judi chip. Nyan tueng ie seumayang ngon nanoe dan darah bui. Mangkong gét that mi kan? Nyan meunyoe na ureuëng tueng ie seumayang ngon nanoe, ngon darah bui. Ureuëng nyang mantong meu'en judi Teungku, hana sie ureuëng ka geutobat. Nyoe hana tobat mantong meu'en judi. Nyoe bah hati-hati. Lôn hai lôn pike mi kadang-kadang mak ngon ayah ka geuwoe bak Allah. Mak ka meuninggai. Ayah ka meuninggai. Nyan ayah gohlom teuntèe gét geuéh lam kubu. Kareuna ayah tanyoe kadang-kadang hana geujak beuet jameun. Ayah tanyoe beu-o ibadah keu Allah, teungoh geuadeueb lé Allah, teungoh geuadeueb lé malaikat Allah kareuna dosa deungon Allah. Adak meudeh kon ikheun sikrek. Lôn lahé uroe nyoe kareuna mak ayah lôn. Lôn uroe nyoe lôn turi ureuëng kareuna mak ayah lôn. Lôn uroe nyoe jituri lé ureuëng kareuna mak ngon ayah lôn. Daripada lôn jak bantu kafé, ya Allah, Lôn bloe pakèt 70 ribèe lôn meu'en judi, ya Allah, nyan lôn bantu kafé, ya Allah. Daripada lôn bantu kafé, ya Allah, lôn cok péng 70 ribèe nyan lôn meuseudeukah keu masjid. Lôn jok keu aneuk yatim, lôn kasat beutrok pahala keu mak ngon keu ayah lôn. Mudah-mudahan mak ngon ayah lôn bèk lé geuazeueb lé malaikat kareuna sôk dosa ngon Allah. Pakon han teungku? Pakon han tasayang keu mak teuh? Pakon han tasayang keu yah nyang ka woe bak Allah? Pakon tasayang keu kafé keutimbang mak ngon yah nyang ka meuninggai? Soe nyang sayang keu kafé, hana sayang lé keu ma ngon keu yah? Ureueng-ureueng nyang bloe pakèt 70 ribèe paleng ubit meu'en judi, ma ngon yah ka maté, nyan sayang keu kafé ngon keu ma nyang ka maté teungku. Man ék gèt droeneuh dum. Adak meudeh ka neuduek neureunongan, ya Allah. Daripada, ya Allah, lôn jok péng 70 ribèe keu kafé, ya Allah. Bah lôn meuseudeukah keu mak lôn, ya Allah. Bah lôn meuseudeukah keu ayah lôn, ya Allah. Mak ngon ayah lôn ka neuwoe, ya Allah. Gohlom teuntèe gobnyan seunang lam kubur, ya Allah. Lôn teupeue that mak lôn jameun beu-o ibadah, ya Allah. Mak lôn dan ayah lôn kon ahli ibadah, ya Allah. Neupeutrok pahala, ya Allah, seudeukah lôn nyoe keu ureueng syik lôn. Bèk lôn bantu kafé, bah lôn bantu mak mantong lam kubu. Pakon han, Teungku? Pakon han? Nyan mak beuneuteupeue abu-abu, ayah adoe-adoe lôn. Droeneuh tukang meu'en judi, nyan ureueng bantu kafé, tuwoe keu mak ngon yah lam kubu. Sama deungon beunci keu mak ngon keu yah keutimbang keu kafé, bahkan sayang dan seunang keu kafé, bukti tiep-tiep uroe tabantu tameu'en judi. Aci siat tapiôh. Ilôn hai lôn pike keu nyan, Abu. Di luwa Aceh hana lagèe di Aceh uroe nyoe, Teungku. Tajak u luwa Aceh hana lagèe nyoe judi, Teungku. Bak-bak keudè kupi peunoh ureueng duek chip. Paléh-paléh ureueng jameun geupeudong keundaraan bak binéh jalan, lam uteuen geumeu'en judi. Uroe nyoe meuduek bak keudè kupi, Teungku meutuah, sengaja peudeuh-peudeuh meu'en judi dum. Nyan ban biadab, biadab, biadab. Nyan ban ka hana lé akhlak dan moral ureueng Aceh, Teungku meutuah nyang berbahagia. Nyang keujeuet peugah peraturan, ho Pak Geuchik, peugah peraturan Pak Geuchik. Na keudè-keudè nyang biet po keudè nyan han dilarang, keujadian maté jak peureulèe kifayah sagai. Lheueh nyan bèk jak lé bak rumoh nyan, bah meunan sidroe keudeh. Meunan cit acara-acara perkawinan pesta bak rumoh-rumoh nyang ureueng-ureueng nyang peraturan-peraturan agama han patéh, tinggalkan, peugah peraturan, han salah ngon agama. Nyoe bak rumoh ureueng meu'en judi, keunan meutamon ureueng duek. Hana peuurusan, bah meunan ideh. Ti keudeh nan bah meunan keudeh. Pelaku keurôi, mai meuninggai bah pelaku keurôi, seumayang keurôi. Jak Teungku Imum, sidroe mantong. Ka glah fardu kifayah. Nyoe hai. Kiban Umi, seungab that lagoe. Sang na rôh droe-droe lam kawan teujeulek usang. Umi hana. Lôn yakin Umi paleng-paleng uroe nyoe ngon HP TikTok. Aneuk-aneuk dara di Umi jinoe ka laloe ngon bungong, taeu na bungong janda bolong, han tajeuet meukheun pih nan bungong. Lidah mertua, ka beubeuk ka selfie, mami lagi di belakang janda bolong. Alah, hai ma eu teuh. Hana puléh-puléh bangai. Ya, Teungku. Magun di dapu ka pakai selfie, mami lagi masak, ulèe-ulèe kong masen deuh bak selfie. Malèe meubeuk that. Ka. Nyan jaga beugöt. Ureueng meu'en judi nyang peurtama saban that lagèe ureueng pajoh sibui. Nyang keudua, ureueng meu'en judi nyan ureueng tueng ie seumayang ngon nanoh dan darah bui. Cukôp hina, Teungku, cukôp hina, cukôp hina, cukôp hina, cukôp hina, cukôp hina ureueng meu'en judi, Teungku meutuah. Ka. Boh ka. Na lom ladôm ureueng, Teungku, ilôn meunang, Teungku, le péng. Hai, meunang talo cit. Pakon Teungku peugah meunang talo? Péng meunang judi 1 miliar. 5 rupiah han sah tamiliki geupeuhareuem lé Allah. Tapajoh keudroe geupeuhareuem. Alheuh nyan tajok keu aneuk peurumoh geupeuhareuem. Tameuseudeukah keu teungku geupeuhareuem. Tapeugöt meuseujid geupeuhareuem. Tabantu dayah geupeuhareuem. Tapeugöt maulid geupeuhareuem. Bandum geupeuhareuem lé Allah. Han geutueng. Pakon? péng hareuem han geutueng lam agama, Teungku. Innallaha thayyibun, Allah itu baik, han geuteurimong lé Allah illa thayyiba, kecuali nyang gét baru geuteurimong lé Allah Taala. Han geutueng nyang hana gét. Makna nyang gét nyang halal, nyang haleue, nyang agama. Nyang keujeuet beuhati-hati ureuëng syiek lôn berbahagia. Nyoe nyang keudua, yaitu nikmat nyang paleng agong neupeulahé tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad, umat nyang amar ma'ruf nahi mungkar. Mari sama-sama mencegah kemungkaran. Kemungkaran yang paling besar adalah yaitu kemungkaran judi online. Judi online rayeuk that. Ka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Kemudian yang ketiga, nikmat nyang agong nyang neujok lé Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe umat Muhammad, yaitu Islam. Islam merupakan nikmat yang luar biasa. Syukur alhamdulillah, tanyoe uroe nyoe mak ayah lôn neupeulahé lé Allah lam rahim-rahim mak ureuëng mukmin ureuëng Islam. Sampai uroe nyoe tanyoe istiqamah dalam iman dan Islam. Tameulakée doa bak Allah, Allah sempurnakan iman Islam tanyoe bak watée maté beuneubi lé Allah husnul khatimah, maté dalam iman. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Bak watée tanyoe ka tameuagama ngon agama Islam, maka Islam jituntut keupada geutanyoe peunganut agamanya. Peue jikheun lé Islam, "Hai peunganut lôn, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama zahir, nyang keudua batin." Peue treuk zahir? Seumbahyang, zakeuet, haji, puasa nyang geupeunan deungon amalan. Nyang keudua, jituntut lé agama keupada geutanyoe batin. Peue treuk batin? Keuyakinan lam até geutanyoe teuntang zat Allah, sifat Allah, syeuruga neuraka, azab kubur, nikmat kubur, nyang geupeunan deungon i'tikadan, i'tikeut geupeunan. Jadi, dua boh tuntutan Islam, zahir dan batin. Sebagaimana tuntutan Islam zahir dan batin dua boh, meunyoe meunan tuntutan syariat Islam keupada geutanyoe ayah dan keupada geutanyoe lakoe, dua boh, yaitu wajéb bi nafakah keu peurumoh dan aneuëk, lahé dan batin. Peue treuk nafakah lahé? Peugét rumoh, bloe keundaraan, peugét AC lam rumoh, bloe bajée, sakét jak peuubat, nyan adalah nafakah zahir. Nyang keudua nafakah batin, nyang wajéb jibi lé lakoe keu peurumoh. Nyang peurtama hubungan suami istri, jimak. Nyang keudua, pasoe iéleumé agama lam dada peurumoh. Ho lakoe-lakoe, bak watée lheueh tamumat jaroe malem, lôn peunikah aneuëk lôn Aminah keu gata Abdullah deungon jeulamé jih 12 manyam méuh tunai. Lôn teurimong nikah aneuëk bapak Aminah keu ulôn deungon jeulamé 12 manyam méuh tunai. Lheueh tapeugét akad nikah, ka na saboh keuwajéban teuhadab lakoe keu peurumoh, wajéb bri nafakah dua boh. Nyang barokon geubri nafakah lé mak lé ayah, wajéb jibri uroe nyoe lé lakoe, teumasok peurunoe iéleumé agama, pasoe iéleumé agama lam dada peurumoh. Uroe nyoe lôn tanyong bak droeneuh, mi neujaweueb beujujur. Padub droe na suami-suami, lakoe-lakoe nyang na di gampông Lam Pineung, lheueh nikah tamong lam kamba woe rumoh dua kheun lé linto bak adék, "Dék, uroe nyoe gata ka jeuet keu peurumoh lôn. Lôn lakoe gata, Dék. Bak saáh nyoe barokon gata tanggong jaweueb mak gata, ayah gata, baik nafakah lahé maupun batin. Uroe nyoe ka beupindah hak nyan keupada lôn. Nafakah lahé peugét rumoh, uroe nyoe hana rumoh taduek bak rumoh mak ilée. Honda keundaraan insya Allah na, pakaian nyang pih insya Allah lôn usahakan. Nyang keudua, lôn wajéb lôn bi nafakah batin keu gata, Dék. Nafakah batin na dua, Dék. Nyang peurtama, hubungan suami istri, lôn mampu mantong muda dan sehat, hana sakét neubi lé Allah. Nyang keudua, Dék, lôn wajéb lôn bi iéleumé agama keu gata. Kareuna lôn hana lôn jak beuet, Dék. Kareuna lôn hana iéleumé agama, hana muphom. Lôn neuk peurunoe iéleumé akidah keu droeneuh han jeuet lôn. Lôn neuk peurunoe iéleumé fikih keu droeneuh han jeuet lôn. Lôn neuk peurunoe iéleumé tasawuf han jeuet lôn. Bék la'an lôn peurunoe keu gata, Dék. Lôn seundiri hana mampu lom iéleumé nyan. Meunyoe meunan, Dék, pat mantong na majelis ilmu nyang neuseumeubeuet lé gurée geutanyoe, apakah bak meunasah, apakah bak balée, tieb watée beuet ureuëng inong tajak, Dék, beuh. Meunyoe na gata sayang keu lôn, bék geutot lôn lam apui nuraka lé Allah, kareuna lôn biarkan gata bangai hana muphom iéleumé agama. hak lôn wajéb lôn bi nafakah keu gata nafakah batin. Mi, padub droe lakoe na nyang kheun-kheun meunan? Bék sulet, bék sulet. Hana. Meusidroe that. Kok bangai-bangai goe lakoe inoe. Ho ayah, lôn peugah lagée na nyoe seucara huköm ayah. Uroe nyoe droeneuh ayah, droeneuh lakoe ka seunang neupeugét peurumoh. Neupeugét peurumoh. Pane jeuet tapeugét peurumoh? Neupeugét rumoh keu peurumoh. Nyang kaya neupasang AC. Lheueh nyan neubloe keundaraan lom, spring bed meuhai neubloe. Meurasa droeneuh seunang uroe nyoe neukhém-khém kareuna ka meumeunuhi keubutuhan peurumoh. Uroe nyoe jeuet ayah neukhém, singoh watée maté neuh, meunyoe peurumoh nyoe ayah bangai iéleumé agama, bék ilée neukhém uroe nyoe, gohlom geupeutamong droe lam syeuruga lé Allah, kareuna lakoe zalém, nuraka teumpat teungku. Neuseumayang ubé neuseumayang syedara lôn, ho ayah-ayah lakoe-lakoe, neuseumayang ubé neuseumayang, u haji ka lheueh neujak, jakeuet ka lheueh neuboh, seumbayang 1000 rakaat simalam, tapi neubiarkan peurumoh bangai teuntang iéleumé agama, lakoe zalém, lakoe zalém, lakoe zalém, bék jak lumpoe tamong syeuruga singoh. Uroe nyoe jeuet neukhém-khém hana masalah, hana soe tuntut, teuntra hana jak drop tanyoe, peulisi hana jak drop tanyoe, hana tapeunoh iéleumé agama keu peurumoh, tapi malaikat geutuléh, malaikat, "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin." Malaikat Rakib Atid geutuléh, peurumoh hana iéleumé agama, lakoe hana ipeurunoe beuet, peurumoh hana iéleumé agama, lakoe hana yue jak beuet peurumoh. Geutuléh, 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 geutanyong lé Allah singoh, "Hai hamba Allah, hamba Lôn, nyan peurumoh amanah Lôn jok bak gata, na tapeuturi Lôn? Nyan peurumoh Lôn jok amanah keu gata, na tapeurunoe ibadah keu Lôn?" Nyan geutanyong, "Ho ayah-ayah, bék nak lumpoe mangat lam kubu, bék nak lumpoe syeuruga Allah. Meunyoe uroe nyoe droeneuh ayah-ayah neubiarkan peurumoh lam bangai." Bék neupike hana nunggu nyan. Umi, hana seumbayang, ureuëng meuninggalkan salat dosa rayeuk, kareuna seumbayang wajéb. Ureuëng hana laksanakan puasa, dosa rayeuk buleuen Ramadhan. Ureuëng ka trok bi jakeuet hana geuboh jakeuet, dosa rayeuk. Ureuëng ka watée jak u haji na keundaraan, na peusawat hana geujak, dosa rayeuk. Nyang paleng rayeuk dosa mak meutuwah kon keubah seumayang. Nyang paleng rayeuk dosa kon hana jak boh jakeuet. Nyang paleng rayeuk dosa kon hana puasa. Nyang paleng rayeuk dosa kon hana jak u haji. Tapi nyang paleng rayeuk dan ubo sigala dosa, meninggalkan menuntut ilmu. Tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Hingga-hingga Ali karamallahu wajhah pun neukheun, Umi, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia itu, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang soleh, terpelihara daripada dosa. Apabila tanyoe mantong jiduek limong boh sifeuet teucela, walau taseumayang meujuta rakaat keudeh, tajak u haji meureutôh goe jeuet, tapi tanyoe hana lom geukheun ureuëng saleh. Kenapa? Masih memiliki sifat tercela. Teuma teuh teungku sifat tercela nyan, meunyak bék kamoe lam sifeuet nyan lé, meunyak jeuet keu ureuëng saleh, nyang inong salehah. Nyang peurtama, al-qana'atu bil jahli. Seunang deungon keubodohan. Ayah hana muphom iéleumé agama, biasa-biasa mantong, hana meurasa beusalah, hana meurasa susah. Lheueh nyan, peurumoh hana muphom iéleumé agama, ayah biasa-biasa mantong. Lheueh nyan aneuëk limong, nam, tujoh geujok lé Allah, meusidroe hana muphom iéleumé agama, ayah biasa-biasa mantong. Seunang lam bangai, dosa paleng rayeuk, mak. Bék neupike lé droe tinggai seumayang nyan dosa paleng rayeuk. Memang dosa rayeuk. Tapi nyang paleng rayeuk dosa, han tem jak beuet. Boh ka lôn tanyong sikrek nyoe lôn jujur, beujujur mi beuh. Meuhan lôn treun keunan teuk. Hai, nyoe tanyoe mandum nyang ka hadir keunoe, ureuëng agam maupun ureuëng inong. Ibarat ureuëng deuk, ikurong lé sidroe ureuëng mak, ipeusapat mandum, ikurong lam saboh teumpat, hana ibi bu, sigoe Jumat ka hana ibi bu mi. Ie hana ibi, bu hana ibi mak. Hingga-hingga tanyoe leumoh mandum, leumoh mandum, meutakheun sapeue han ék lé, rab-rab maté teuk. Trok teuk sidroe ureuëng, geuba bu, geuboh eungkot-eungkot lam pingan, geukheun bak geutanyoe mandum nyang karab maté teuh sigoe minggu hana makanan, ho gata-gata mandum nyang pat pajoh bu bék maté. Boh ka, meunyoe tanyoe waras tapajoh peue han bu mi? Tapajoh bék meuninggai teuka siminggu hana makanan. Boh ka, meunyoe na lam kawan nyan ureuëng, Iyue pajoh bu karab maté 3 minggu hana makanan. Han tem pajoh bu, bah maté keudeh. Nyan meunurot droeneuh kiban, peue waras peue pungo ureuëng nyan? Neujaweueb jujur. Hai, hana su lé goe. Ureuëng karab maté, ijok makanan geuyue pajoh. Han geutem pajoh bah maté keudeh geukheun. Boh ka, nyan meunurot droeneuh waras peue pungo ureuëng? Nyan keuh nyan umpama ureuëng hana iéleumé ureuëng deuk. Geupeugah majelis taklim nyan ureuëng jak jok bu geubi makanan meunyo puléh deuk, han neutem jak. Pungo peue waras? Pungo-pungo droe ju. Pungo-pungo droe ju, pungo-pungo droe ju. Iladôm nungku meutuwah han tem jak beuet, meudoa manoe han jeuet di. Doa manoe Allahumma laka sumtu ikheun. Igob Allahumma laka sumtu buka puasa jih manoe suboh nyan teungku. Na keujadian teungku, bèk neupike hana. Nyan ladôm nungku meutuwah nyan tanyoe seumbahyang ngieng mi. Seumbahyang na lhèe boh lam seumbahyang buet. Na buet até, qalbun, geupeuna rukun qalbi, niet, kasad, ta'rad, ta'yin. Nyang keudua na buet anggota geukheun, rukuk, sujud dan sebagainya. Nyang keulhèe buet qaulun, perkataan, lagèe Fatihah takheun meuseu. Ladôm ureuëng na geumeurunoe, beutôi geukheun, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Dad. "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Itanyoe nyang hana iéleumé meukeuleuh teuh, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Lé neumanyak lam babah. Boh ka meunyoe nyan curak-curak ibadah seumayang, ék geutueng lé Allah Taala. Nyan model lé ulôn ladôm mi ureuëng tuha seumayang lam gampông. Nyan bajée-bajée lagée nyoe geusôk. Bajée keumeja, bajée maneuek lagée nyoe. Hana geusôk bajée dalam. Geupinggang ija yue pusat. Geubalot-balot ubenoe ka ija. Dong seumayang nyoe bajée nyoe teuhah. Nyang meunoe teuhah. Ha, teuhah, meudua aneuk teuhah biasa. Dong teuk seumayang. Allah. Hai peue neukhém, ureuëng tuha teukeubi kiban teukeubi lé. Adat tuha tanyoe ka meunan cit. Allah Akbar. Até geurukuk, Allah Akbar. Nyoe pusat deuh. Pakriban seumayang deuh. Kareuna hana iéleumé. Keujeuet ho geujak beuet, kon keu malém. Keu sah ibadah teuh. Bék buet seumayang-seumayang. Uroe Jumat jak bak Jumat. Seumayang limong watée, seumayang limong watée. Buet paléh mantong lagée-lagée soe. Jumat jak, dret mantong, dret mantong. Keujeuet meunoe iéleumé, kon keu malém nungku meunyak sah ibadah. Leubeh-leubeh ilmu tauhid, ilmu makrifah. Bak jinoe ka le that aliran-aliran dum hana lé meusyariat ka meuhakikat. Ideh bak kamoe ka le deungoe. Meuratéb dua geuh ka jeuet keu waliullah. Tapareksa mabök 24 jeuem ka waliullah. Nyoe nunggu, peugah-gah that na. Sabab na keujadian meunoe nunggu ideh, na ureuëng tanyong bak gurée. "Gurée, nyan soe po jaroe?" Tanyong lé murit bak gurée. Ka. Atra Allah, Allah beujeuet. Soe po tuboh, atra Allah, Allah beujeuet. Soe po nyawöng, atra Allah, Allah beujeuet. Soe po teunaga, atra Allah, Allah beujeuet. Teuma droeneuh, nyan keuh nyan lôn. Lôn Allah. Na pungo, tamah beu teuk. Kon pungo, tamah beu teuk. Pungo, bui. Apeugah droe Allah, alah hai ciret pungo keuh. Nyoe nunggu, meunan sijinoe ka meunan iéleumé, iéleumé jeuet po, iéleumé jeuet pét mata, meuseu inoe Banda Aceh pét mata beutrok Bireuen, ka 2 buleuen iduek-duek, pakon ka duek inan, umu kupeuteupat iéleumé beu teuk, meunyak jeuet pét mata trok Bireuen, ka 2 buleuen mantong babah sot, pakon han tacok péng 200 ribée, tacok keu Bintang Sejahtera, Bintang Pelestari, ya. Ha, moto nyan, 200 ribée ka trok tajak woe siuroe keudeh Bireuen nyoe mata. Nyoe duek 2 buleuen, peue jeuet? Kupét meunyak jeuet pét, sirap pét meunyak trok Bireuen. Peue pungo. Hana mupeue pih. Kana uroe nyoe miet. Geutanyoe lom bak kamoe daerah jih, trok haba bak lôn. Hai, awak kah keuneuk maté secara syariat peue hakikat? Nyan ban keuneuk pisah-pisah syariat ngon hakikat. Deungoe beugét, bék sampai bangai dum. Syariat ngon hakikat tidak bisa dipisahkan. Deungoe beugét. Contoh seumayang 13 boh rakaat. 13 boh rakaat. Alah, salah droe-droe, ku salah-salah droe. Hai, seumayang 13 boh rukon. Nyan 13 boh rukon syariat. Alheuh nyan cara peubuet mulai niat berdiri beutôi takbiratul ihram sampai saleuem, nyan tarekat geupeunan cara peubuet. Abéh tapeubuet lagée geuyue, nyan geupeunan hakikat seumayang. Meunyoe meunan, bak seumayang na syariat, na tarekat, na hakikat. Bék cuba-cuba jak pisah syariat ngon hakikat. Bit cit neupisah, ka trok tingkat payah takheun pungo bui. Beuraya-raya takheun meunyak jeulaih deungoe. Inoe ka hana lé syariat, ka meuhakikat. Idéh bak kamoe that jai deungoe. Bèk-bèk ka jeuet keu wali Allah, wali Allah. Hai, wali Allah hana geupeugah droe geuh wali, hai pungo eu. Ureuëng-ureuëng malém hana geupeugah ibadah bak gob, meuteupeue tan. Geubeudôh malam hana geupeugah bak gob, meutasbeh lé hana geupeugah. Nyan ureuëng-ureuëng peugah ibadah kon ureuëng ulée meungoh. Ria nyan, jak peuleumah-peuleumah ibadah bak gob, jak peudeuh bak gob, lôn hayeue lôn. Nyan ria, Teungku. Ureuëng ria hareuem tamong syeuruga. Bèk na pike peue droeneuh. Nyoe beumuphom. Bak jinoe hana payah lé, na lôn deungoe beurita hana payah lé tanyoe meurunoe iéleumé uroe nyoe. Untuk turi Allah meumadang ngon ratéb mantong, la ilaha illallah ngon nyan taturi Allah hai. Salah-salah murtad nyoe meunyoe hana iéleumé. Hana lé uroe jeueng jameun na. Trok ilham dum. Jinoe pane na ilham kurnia nyang le bak jalan dum. Ka, nyoe simak beugét. Deungoe beugét. Hai, turi Allah deungon dua tahap. Yang pertama, tahap pertama turi Allah zat yang mutlak. Kiban zat mutlak? Allah terlepas daripada empat kait. Allah terlepas daripada kait jisim, Allah tidak berjisim, Allah tidak berbentuk. Teuh dali, Allah hana bentuk. Teuh dali, Allah hana jisim. Qul huwallahu ahad. Katakan olehmu Muhammad, Allah itu tunggal, esa, hana bahan. Ahad, hana bahan. Ban ka hana bahan, berarti Allah hana bentuk, hana jisim. Yang kedua, terlepas daripada kait zaman, Allah tidak berzaman. Yang ketiga, terlepas daripada kait jihad, Allah tidak berjihad. Wie, uneuen, yup, ateueh, muka, belakang itu jihad. Allah tidak berjihad. Kemudian, Allah tidak bertempat. Apabila tapeugah Allah meujisim, murtad. Tapeugah Allah meuzameun, murtad. Tapeugah Allah meujihad, murtad. Tapeugah Allah meuteumpat, juga murtad. Nyoe beuhati-hati deungoe, bék kafé bak taduek. Lagée jinoe keu lôn deungoe peugah Allah Taala, ka beredar buku daerah Meulaboh, ureuëng nyan ka beredar buku daerah Pekno lé Nahum. Ikirém buku-buku, ikirém itanyong inan, di mana Allah? Pat Allah? Hai, nyoe lôn peugah bak droeneuh mi. Tanyong pat Allah, nyan peurtanyaan salah. Tatanyong teumpat bak saboh zat nyang hana meuteumpat, salah peurtanyaan. Cuntoh, ureuëng hana aneuëk, ka tateupeue sitan aneuëk, tatanyong teuk, "Hai, ho aneuëk?" Boka, mi, tatanyong aneuëk bak ureuëng hana aneuëk, beutôi peurtanyaan peue salah? Ureuëng hana geumeukawen, tatanyong, "Peurumoh keupat?" Salah tanyong peue han? Si hana peurumoh, kiban tatanyong pat? Meunan si tatanyong pat Allah, Allah hana meuteumpat, tatanyong teumpat, salah tanyong nyoe. Salah peurtanyaan. Teuma bak tameurunoe laén, tapeurunoe ureuëng cara tanyong, meunyoe tanyong Allah pat, jawaban Allah tidak bertempat. Itu laén. Lagée jinoe Allah Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Bermula Allah Ar-Rahman duduk bersemayam di atas arasy. Nyan meunyoe jiiktikeuet bahwa Allah geuduek di ateueh arasy lagée lôn tuan duek ateueh kursi. Kiban taduek ateueh kursi, teuseuntuh zat punggong geutanyoe ngon kursi. Meunan kheueh teuseuntuh zat Allah deungon arasy, meunan diiktikeuet lé ureuëng-ureuëng nyang iktikeuet Allah beujisim. Nyan murtad, 360 deurajat murtad. Nyoe beuhati-hati ureuëng syiek lôn berbahagia. Maka jih peureulée that jak meurunoe iéleumé, leubeh-leubeh ilmu tauhid. Nyang keudua, mengenal Allah deungon sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga. Meusidroe hana tatudum, malaikat sendiri hana neutudum di na sifat sempurna Allah. Nabi sendiri hana neutudum, hana hingga. Nyang teupeue Allah sendiri. Cuma neupeuwajéb bak geutanyoe mukallaf. Islam balek makai, turi Allah. 20 boh nyang wajéb sifeuet bak Allah, 20 boh mustahil saboh harus, peuet nyang wajéb bak Nabi dan Rasul, peuet mustahil saboh harus, nyang na dalil dalam Al-Qur'an dan hadis serta ijma para ulama. Nyoe mi, Nyoe lôn peugah bak droeneuh beu, teukeudi na lam kawan droeneuh ka keuh na hana masalah neupeuteupat teuk lôn tuan preh empat teuk mimbar nyan, empat teuk teumpat duek nyan teuk. Meunyoe na lam kawan-kawan geutanyoe nyoe nyang peugah uroe nyoe nyang bahwa hai bi peurunoe lé sifeuet 20 keu aneuk miet, pakon daerah sagoe kamoe ka lheueh deh? Pakon hai bi peurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet? Ipeugah Allah Taala kon 20 boh sifeuet geuh. Soe peugah teuma Allah Taala 20 boh? Cuman nyang wajéb turi 20. Nyan meunyoe na nyang peugah di antara geutanyoe, walaupun meuseurban, walaupun meujanggot, walaupun meujubah keudeh, walaupun dihafai Quran 30 juh, mak ayah lôn beuneuteupeu, nyan kheueh nyang tukang peusyirek aneuk Aceh kukeue, kaplat-kaplat bajeueng nyang akan peusyirek aneuk Aceh kukeue. Nyan kheueh nyang peugah hai bi peurunoe lé sifeuet 20 keu aneuk miet. Ka jeulaih? Ka jeulaih? Meunyoe na trok aliran beurangkasoe jeuet, neu-eu janggot di rebonding trok pusat, beuseue. Seureuban di ngop, bajée jubah meupleuk ék nok yak. Ipeugah hana jeuet peurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet, nyan kaplat-kaplat bajeueng nyan nyang akan peusyirek aneuk Aceh kukeue. Reukam haba lôn peugah, peuék bak YouTube. Dosa nyang paleng rayeuk adalah meninggalkan menuntut ilmu. Hingga-hingga dalam saboh hadis Rasulullah neupeugah. Kiban neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Makna jih, ureuëng carông iéleumé donya, bangai iéleumé akhirat, nyan ureuëng nyang sangat geubeunci oleh Allah. Sikula manyang S1, S2, S3, profesor, doktor, dikuasai ilmu pertanian, ilmu perikanan, ilmu peternakan, ilmu ekonomi, ilmu teknologi, ilmu politik, ilmu kedoktoran, ubena iéleumé bandum jikuasai lé jih, hingga meujuta manusia kagum karena keilmuannya. Tapi bodoh dengan ilmu agama, ilmu tauhid hana jeuet, itikeuet 50 hana jeuet dih. Allah hana ituri, keu Allah hana yoi. Nyan walaupun meujuta kagum kepadanya, tapi sampai mati Allah benci. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Keujeuet tanyoe hana peue tambangga that iéleumé sikula. Meunyoe iéleumé agama hana, Teungku beuh. Nyoe kon lôn peugah hanjeuet meunoe iéleumé sikula. Salah-salah meunyoe tok iéleumé sikula hana iéleumé agama hingga keu Allah hana yo, rata-rata lôn kalon, óh watée ka carông sikula, mandum jeuet keu pancuri. Hana patéh neungieng kupeugah jinoe. Ijak sikula S3, carông lumpu jih. Lheueh nyan até jeuet keu keupala dinas singoh, keupala barangkapeue keupala. Nyan lhée boh S, kareuna hana yoi keu Allah, hana ituri Allah, maka lhée boh S ipraktek. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh. Sawit, seukut, sampôh. Ubena atra rakyat abéh iuet. Aci peugah kon, aci peugah kon, maklum. Aci na lam kawan nyan, Teungku. Hana, Teungku. Hai. Nyang tukang peuhabéh péng rakyat uroe nyoe péng 5 miliar hana meuho. Sagoe nyoe hana meuho péng, sagoe jih hana meuho péng. Ureuëng bangai peue ureuëng carông? Ureuëng carông nyang jak sikula manyang. Bukon lôn tanyong bak droeneuh mi. Pancuri carông peue bangai? Hah, boh ka nyoe lôn pakat droeneuh. Umi, nyoe mulod singoh, iték gohlom na tanyoe. Bak rumoh nyan na iték that jai. Trok 150, 200 yue iték saboh iték lati rayeuk-rayeuk. Po ka leupah u Medan. Lôn pakat lé lôn, "Umi, jak tacu iték jak, neutem." Nyan ureuëng carông, Teungku. Han neutem ceumeucu nyan ureuëng, boh ka, pangkat rayeuk, gaji le ka 10 juta leubeh gaji, tapi pancuri lom, carông peue bangai? Nyang keujeuet ureuëng manyang sikula, maken manyang sikula, maken bangai meunyoe iéleumé agama hana. Maken bangai. Bék na peugah carông. Nyoe lam kawan nyoe meuseu, na droeneuh keureuja bak peumeurintah, pangkat ka rayeuk, gadôh neusuab meuyueb tiep-tiep thon, korupsi, péng hareuem gadôh neupajoh. Nyan bak lôn kon ureuëng carông, ureuëng bangai. Ureuëng carông han geuceumeucu, Teungku. 5 rupiah han geupajoh péng gob, payah bayeue di hadapan Allah singoh. Meunyoe ureuëng carông, ureuëng lam gampông, péng geuhana, tapi geupakat ceumeucue han geutem, nyan ureuëng carông, Teungku. Ingin gobnyan bahagia, woe bak Allah bék bayeue ata gob. Nyoe pangkat rayeuk, lheueh nyan gaji le, nikmat cukôp gét geujok lé Allah kareuna ka rayeuk pangkat, gaji-gaji geujok lé Allah le. Nyan raseuki Allah bri. Tapi, dum nan geubri pangkat lé Allah, dum nan geubri raseuki, mantong jeuet keu pancuri, carông peue bangai. Pakri tamat S3? S3 peue bangai? S3. Pancuri. Bangai. Nyoe lam kawan nyoe meunan cit. Nyoe lôn peuturi ureuëng bangai malam nyoe. Ureuëng bangai, ureuëng pajoh atra hareuem. Nyang pajoh atra gob ateueh hana hak. Pakon bangai? Uroe nyoe gobnyan meurasa bangga geuh, kareuna ék geupeungeut gob péng le. Rugoe ureuëng keunong peungeut. Di donya nyoe meunan, Teungku. Di akhirat singoh tanyoe nyang keunong peungeut laba. Nyang tukang peungeut gob rugoe. Pakon? Geutanyoe nyang ipeungeut lé gob ibayeue singoh keu geutanyoe. Di ureuëng tukang peungeut gob, bayeue di akhirat. Meunyoe bayeue di donya, untông keu jih. Meunyoe bayeue di akhirat, untông keu geutanyoe nyang dilazimi. Ho ka pancuri-pancuri, ho ka tukang pajoh atra hareuem. Meunyoe uroe nyoe hana neubayeue atra gob di donya, droeneuh meurasa beuruntung, kamoe nyang rugoe. Tapi singoh di akhirat, droeneuh nyang rugoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong peungeut nyoe, nyoe nyang laba. Bayeue hak gob singoh. Ho ka ureuëng carông, peubuet nyang haleue. Peubuet nyang geuyue lé agama, bék nyang geularang lé agama. Nyang keujeuet mi meutuwah jak beuet. Jak beuet mi, jak meunoe iéleumé agama. Boh ka. Nyoe ngieng hikmah saboh lôn tuan peugah. Hikmah. Jadi, dalam rangka tanyoe tabeuet gaki tamita iéleumé agama, kiban hikmah. An Ali karamallahu wajhah. Peue neupeugah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa ipeuhabéh umu bak imita iéleumé agama Allah, lhée boh ilmu fardhu ain, tauhid, fikih, tasawuf, ka langkah demi langkah, hai mak meutuwah, nyang na beuet di meunasah inoe, na beuet di balée. Droeneuh tiep-tiep uroe mak meutuwah asai na majlis taklim, neujak sabe-sabe bak majlis taklim. Nyan watée droeneuh beuet langkah, peue hikmah beuet langkah nyan? Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Nyan langkah demi langkah nyang geutanyoe beuet teungoh tatuntut syeuruga dan ridha Allah. Cukup beurbahagia tanyoe mi, nyang kiban cara uroe nyoe bak beuôt-beuôt teuk watée keuneuk woe bak Allah. Umu-umu masa seunja tanyoe keuneuk woe bak Allah, neubri hidayah dan taufik lé Allah. Phui langkah geutanyoe bak tabeuôt bak majlis ilmu, nyan langkah nyang tabeuôt bak tamita iéleumé. Langkah untuk mencari ridha dan pahala Allah, syurga Allah. Karena tanyoe udeb lam donya nyoe uroe nyoe teungoh tapeugét dua boh jalan. Hana leubeh mak. Saboh jalan maté, saboh jalan pintoe syurga, saboh jalan pintoe neuraka. Apabila teungoh tapeugét jalan nyang maté tanyoe bak pintoe syurga, mustahil meubalek lam neuraka. Apabila teungoh tapeugét jalan nyang maté tanyoe bak pintoe neuraka, mustahil meubalek lam syurga. Salah saboh pintoe syurga nyang teungoh geutanyoe peugét, tabeuôt langkah geutanyoe bak tamita iéleumé agama Allah. Meusé tanyong lé ureuëng, "Hai, ho nak jak?" "Lôn nak jak beuet u meulasah." "Ho neunak jak?" "Lôn nak ikot majlis taklim bak gurée di balée." Nyan geulantoe takheun, "Ho neunak jak?" "Lôn jak tuntut ridha dan syurga Allah." Jadi, langkah nyang geutanyoe beuôt, langkah teungoh meunuju syurga dan ridha Allah. Beurbahagia that mi, beurbahagia that-that ureuëng syiek lôn nyang masa-masa tuha beuôt teuk. Walau barokon tanyoe lam murka Allah, walau barokon tanyoe lam salah, hana iéleumé dan hana ibadah, tapi beuôt watée sapoe teuk keuneuk-neuk woe bak Allah, dalam seunang Allah, dalam ridha Allah. Pakon? Aki nyoe phui bak beuôt, bak jak mita iéleumé agama Allah. Nyoe mak ureuëng nyang paleng gét dalam pandangan agama. Karena ureuëng nyang gét kon ureuëng nyang hana salah. Ureuëng nyang gét kon ureuëng nyang hana dosa, tapi ureuëng nyang gét adalah ureuëng nyang selalu tobat daripada salah dan dosa. Nyoe keunyoe ureuëng nyang gét mak meutuwah. Hana tanyoe nyang hana salah teungku, hana tanyoe nyang hana dosa, karena tanyoe manusia biasa. Tapi nyang gét adalah nyang tobat daripada salah dan dosa. yaitu nyang jak beuet. Sebaliknya, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, nyan kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan hakikat droe teungoh tuntut nuraka dan azab Allah yang sangat pedih. Contoh, droeneuh mi neuduek i rumoh keudroe hana neujak saho. Neukheun keu gob hana. Neuduek i rumoh neuseumayang-seumayang keudroe, tapi neuseumayang hana iéleumé bangai. Lheueh nyan neuduek-duek i rumoh mak meutuwah neubaca Quran, baca Quran salah. Ka hana iéleumé cit. Nyan droeneuh duek i rumoh, bék neupike nyan mak meutuwah ka seunang that, teungoh neutuntut nuraka. Pakon? Neubiarkan droe lam bangai, hana tem jak beuet, dosa nyang paleng rayeuk, maksiet nyang paleng rayeuk. Meunyoe meunan, walau neuduek-duek i rumoh hana neujak saho, walau neuduek-duek i rumoh hana neupeubuet sapeue, hana neukheun keu gob, tapi droeneuh teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah. Kenapa? Maksiat yang paling besar, membiarkan diri dalam bodoh. Nyoe bék neupike hana dosa, mak droeneuh duek i rumoh hana neukheun keu gob. Hana iéleumé agama, sabe-sabe lam dosa, sabe-sabe lam benci Allah sampai maté neuh. Innalillah, lam benci Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn, uroe nyoe kana majelis taklim, keuchik geutanyoe teusiasat neupeugah bunoe, "Jak meunoe mak iéleumé agama, jak meunoe mi, jak meunoe iéleumé agama." Keupeue? Meunyak taturi Allah, meunyak sah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe mi, boh ka lôn tanyong sikrek bak droeneuh mi, beuôt teuk nyoe mungken terakhir pertanyaan, tapi panyang mantong. Karab poh 9 beuôt teuk. Ka, hai, lôn tanyong bak droeneuh. Teukeudi lam gampông, ureuëng hana mé ngieng tanyoe mak, beungéh keu geutanyoe. Ramé-ramé duek bak khauri pesta lagée nyoe, trok tanyoe iminah sidroe-droe, iminah sidroe-droe ureuëng. Han mé ngieng teuh, meuikhém han teuh tanyoe, meuitem peugah haba han. Sidroe-droe gadôh ureuëng, sidroe-droe gadôh ureuëng. Boh ka lôn tanyong bak droeneuh. Apabila ureuëng gampông dibenci keu geutanyoe, na seunang até teuh? Susah. Keu nyoe mi, susah teuh. Hai. Nyan dum manusia hana seunang susah. Apalagi Allah Ta'ala hana seunang keu geutanyoe. Nyoe beuneuseumike beu. I donya jeuet, watée that taneuk geutanom, lheueh meuninggai, geuseumanoe, geupeugaphan, geutanom lam uruek. Lheueh geutanom lam uruek, geugidong-gidong tanoh, ureuëng geujak woe. Trok malaikat Mungkar wa Nakir. Geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Mak, ayah, meunyoe i donya hana taturi Allah, han tatuoh jaweueb peurtanyaan Rakib, Mungkar wa Nakir lam kubu. "Man rabbuka?" Allah hana taturi, han jeuet tajaweueb, "Allahu Rabbi." Ban watée han jeuet tajaweueb peurtanyaan daripada Mungkar wa Nakir, geuazeueb tanyoe sampoe kiamat donya. Lheueh kiamat donya singoh, haru-hara lam padang mahsyar, taék ateueh titi, meusireuek tapak rhot lam nuraka, mak meutuwah seungsara seulama-lamanya. Apabila bodoh dengan ilmu agama. Maka jih tanyoe beucarông mi, jak beuet, jak beuet. Peue lom jinoe mak meutuwah hana payah jak jiôh lé, ka geujak intat iéleumé lé gurée-gurée tanyoe lam gampông-gampông ka trok keunoe. Meunyoe uroe jih payah tajak padub boh gampông tajak. Tajak keudeh jiôh keudeh tamita iéleumé, uroe nyoe hana, geutem jak gurée keunoe mak meutuwah meulasah, meuseujid beuet. Tinggai tanyoe tajak bagai mi meutuwah. Alèh nyan hana payah bèe péng le-le. 5.000, 2.000 tamé. Nyan sabagai seudeukah teuh. Ha, nungku meutuwah. Sabab tanyoe bangai hana puléh-puléh lahé, awai lahé bangai ngon ureueng. Pakon lôn peugah meunan? Geupeugah lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, neunaseuhat geutanyoe lhèe boh naseuhat. Deungoe beugöt. Nyang peurtama peue naseuhat? "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Beruntunglah, berbahagialah ureueng-ureueng yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Nyoe lôn ulang sigoe teuk meunyak gèt teuingat babandum. Beruntunglah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Kiban makna, ureueng-ureueng nyang uroe nyoe geubi harta lé Allah, geubi keukayaan lé Allah, geukeubah harta nyan sigohlom harta jikeubah gobnyan, sigohlom harta geucok pulang lé Allah, sigohlom inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Harta lhèe macam nungku meutuwah hana leubeh. Nyang peurtama tapajoh, abéh, nyang jeuet keu asoe jeuet keu darah, nyang leubeh nyan kotoran jeuet keu èk, kuneng iteubiet, manok glak rot likot. Nyang keudua, takeubah harta lampôh tanoh blang dan péng, innalillah, icok lé waréh. Saboh sagai nyang taba sajan teuh nyang ka tameuseudeukah uroe nyoe. Lôn na lôn meuseudeukah 5000, lôn na lôn meuseudeukah saboh sak seumén. Nyang tameuseudeukah harta nyan, nyan kheueh ureuëng keubah donya sigohlom donya ikeubah geutanyoe. Berbahagialah, beruntunglah ureuëng-ureuëng nyang tem dermakan harta gobnyan bak jalan agama Allah. Nyan harta nyang ka tanyoe keubah bak aneuk yatim, harta nyang ka tanyoe keubah bak dayah, harta nyang tanyoe keubah bak inong-inong janda, harta geutanyoe keubah bak meunasah, bak pesantren. Nyan harta nyan ureuëng keubah harta sigohlom harta jikeubah gobnyan. Maknanya akan suatu kebahagiaan. Beuruntung nunggu tanyoe nyang hana-hana kriet nyan. Neungieng ureuëng kriet, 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 hana meuseudeukah. Innalillah, habéh teungku meutuwah woe bak Allah sapeue tan taba. Icok harta lé aneuk, lé peurumoh, geutanyoe sangak bak reudôk sapeue tan. Nyang keujeuet tanyoe beucarông, tameulakée doá bak Allah, "Ya Rabbi, neubi ya Allah harta nyang neubi keu lôn uroe nyoe, beujeuet keu ngon lôn ya Allah. Lôn beusayang beucinta keu harta nyan." Kiban ureuëng sayang keu harta, geukeubah keudroe geubeuôk meunyak na ngon geuéh lam kubu, geumeuseudeukah bak jalan geuridha oleh Allah. Nyan ureuëng nyang keubah donya sigohlom donya ikeubah gobnyan. Neungieng teungku uroe nyoe, dum na le ureuëng kaya uroe nyoe. Tiba-tiba mendadak innalillah, harta cukup jai. 30 yah iweuek aju harta lé aneuk, lé peurumoh. Yah sapeue tan geuba teungku. Taklik talakée teungoh, "Ya Allah, neupeuteungoh lôn siat. Laula akhartani ila ajalin qarib." Sekiranya Allah neupeutakhe siat teuk bék ilée maté, akan lôn meuseudeukah. "Fa asaddaqa wa akun minas salihin." Lôn akan lôn meuseudeukah, akan jeuet lôn ureuëng-ureuëng nyang saleh. Keupeue teuma ka lam kubu teungku? Keupeue? Ilôn baroesa abang lakoe kak lôn di Lamlo sakét teungku, neupeupinsan lé Allah siat sagai hana geuthée. Jaga ban sadar geuh teungku, peue geupeugah bak lôn dudoe tem meurumpok. "Dek," geukheun, "hai adek lakoe kak, peue lah adek peurumoh ka adek geuh. Dek, baroesa siat geuh lôn geupeupinsan lé Allah. Ban jaga lôn sang-sang hana yum lé donya nyoe." Hana yum lé harta, hana yum sapeue-sapeue lé, nyan barô siat geupeupinsan lé Allah. Paki, meunyoe beutôi-beutôi maté teuh, harta hana sempat takeubah lom ubé-ôk, maka penyesalan nyang sangat. Ho ka ureuëng-ureuëng kaya, ho ka ureuëng-ureuëng harta, dermawanlah. Ureuëng dermawan, ureuëng nyang sayang keudroe, geukeubah donya sigohlom donya jikeubah gobnyan. Nyang keudua neupeugah lé Razi, lé Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, "Wa bana qabrahu qabla an yadkhulahu." Berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang membuat kuburnya sebelum ia masuk dalam kubur. Bahagia that tanyoe-tanyoe nyang tapeugét kubu sigohlom kubu talôb lam kubu. Kiban peugét kubu, peue takueh kubu kan? Tapeubuet saboh buet nyang seunang tanyoe taéh lam kubu, nyan makna peugét kubu. Tameugét-gét ngon jiran, tabantu fakir miskin, tabantu aneuëk yatim, tabantu masjid, tabantu dayah, tabantu ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan bantuan geutanyoe nyang na harta. Nyan ureuëng nyang peubuet saboh buet nyang jeuet keu seunang geuh watée geuéh lam uruek singoh, geupeunan ureuëng-ureuëng nyang beuruntung nyang geupeugét kubu sigohlom geulôb lam kubu. Nyang keujeuet ta-eu ureuëng-ureuëng ka teubuka pintoe até, asai na ureuëng gasien geubantu. Tiep saát kadang-kadang na péng bacut geu-eu aneuëk-aneuëk yatim, jak jok hai, ho teuma, aci takalon aneuëk-aneuëk yatim sagoe nyan nyeumpak amplop tak jok biôk sapo siat lé, kadang-kadang aneuëk yatim nyan hana sapeue na. Alheuh nyan meunan cit ta-eu ngon tanyoe nyang teungoh-teungoh memang miskin. Tajok hai, nyeumpat. Na breuh, nyeumpat, jak bloe breuh. Nyan teungku, nyan ureuëng-ureuëng nyang teungoh peugét kubu sigohlom geulôb lam kubu. Nyoe beucara, lôn meuseu lôn jok péng keu droeneuh 5000. Nyan hakikat droe ka lôn jok keu droeneuh. Lôn keubah keu droe lôn. Geulantoe lôn kheun, "Hai teungku, nyeumpat péng lôn keubah bak droe 5000, lôn cok singoh watée lôn woe bak Allah." Sang-sang lagée nyan teungku. Mang hi sagai tajok keu gob. Tajok meuseujid, geuteurimong lé panitia. Tajok pesantren, geuteurimong lé gurée pesantren. Hi sagai tapeujok keu gob, hakikat droe takeubah keu droe teuh teungoh tapeugét kubu sigohlom talôb lam kubu. Nyan ureuëng beurbahagia teungku. Cukôp seunang teuh. Nyan meunyoe hana iéleumé agama, hana teungku nyan. Sabab tanyoe uroe nyoe kriet, tapike tajok harta keu gob habéh kon. Maken le tameuseudeukah, maken sayang keudroe. Kareuna ureuëng meuseudeukah nyan kheueh harta nyang peungon sajan watée tamaté. Ureuëng ka abéh iwoe, abéh iwoe ureuëng di tanom teuh. Trok malaikat, trok 5000 rupiah péng seudeukah keu aneuk yatim. Trok péng saboh sak seumén keu meuseujid. Nyan nyang tukang peuseunang tanyoe lam kubu teungku. Sama deungon ureuëng nyang tem peubuet saboh keubajikan, ureuëng nyan nyang jeuet peuseunang gobnyan lam kubu. Nyan kheueh makna ureuëng-ureuëng beuruntung geupeugét kubu sigohlom geulôb lam kubu. Ladôm ureuëng kriet juwi teungku, lagée ék lineut bak binéh pu keu lé ureuëng tuha. Keudroe hai pajoh ladôm teungku. Kiban keudroe hai pajoh geujak limong geuh. Ngon ka watée pajoh bu cok uroe hana péng geukheun hai, "Pak soe na péng ka deuk teuh, idroe ku hana péng tuwoe kuba bunoe." Ikah kiban, ikée pih hana cit, idroe ku pitan cit. Sidroe na péng lam kawan, jih-jih hana péng ipeugah. Idroe ku pituwoe ku cit kuba, padahai péng na. Itheun deuk, yo takot ibayeue gob nyan ban kriet. Meunan siladôm lam gampông-gampông, piep rukok teuga, tapi hantom bloe rukok. Alasan pu, ipeugah lé dokto lôn paru. Meunyoe bloe paru, meunyoe taprek hana paru. Kok kriet-kriet ureuëng. Nyoe teungku. Nyan na nyan. Meunyoe rukok gob hana pu-pu. Meunyoe rukok droe bloe paru teungku. Nyan na bèk neupiké hana, model kèh lagèe pangkai langkée. Na kèh siat, nampak. Na rukok sibak. Nyang keu peurumoh nyang geubloe bajèe-bajèe meulanggok-gok bacut. Bèk bajèe gohlom ipeuha geuti ka teuhah. Gok-gok geubloe meunyoe tanyoe na péng. Man peurumoh pih saboh macam ladôm. Nyang meulakèe bak lakoe, han ék geubi lakoe nyan pih na. Lhèe goe intat dara barô lam 2 buleuen. Lhèe boh bajèe barô. Nyan lakoe han teumé kong luweue nyan, meukolor kreueh nyan. Ho peurumoh, bèk lakèe barangkaho bak lakoe. Beuh, meunyoe kaya jeuet lakèe, meunyoe hana keumeurok nyan laju. Bajèe nyang intat linto nyan, bajèe nyan jeuet tasôk. Itanyong lé gob, "Hai pakon bajèe-bajèe sot?" "Galak lôn bajèe nyoe." Padahai hana bajèe laén. Lakoe teuh tamuphom. Kadang-kadang geujak u laôt ngon meutuah, lhèe goe geujak meusigoe taroh. Ka payah tasangat. Eungkôt na iwék-wék, kab han item, hana geuseumayang, pane kab. Até ngieng kon ureuëng ngieng. Ya di eungkôt. Eungkôt ka iputa-puta, deungon meutuah ka iputa-puta, igob cak-cek roh ka cak ikab. Igob nyan ingieng-ngieng sagai, ngieng-ngieng sagai. Bak ingieng, kon ureuëng, kon ureuëng, kon ureuëng, ipeugah, "Bèk kakab, bèk kakab, bèk kakab eungkôt." Nyang keu lhèe neupeugah saboh teuk, "Wa arda rabbahu qabla an yalqahu." Seunang akan Tuhannya. Seunang tanyoe Allah Tuhan geutanyoe. Kiban makna seunang keu Allah, neupeugah inan, "Bi imtitsali amrih wa jtinabi nahyih." Dengan menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan larangan. Nyang geuyue nyan jipeubuet, nyang geularang jikeubah. Nyan tanda ureuëng seunang keu Allah Tuhan teuh. Qabla an yalqahu, sebelum berjumpa dengan Allah, bil mauti, dengan maté. Sigohlom maté meurumpok ngon Allah, seunang keu Allah. Kiban seunang? Nyang geuyue lé Allah tapeubuet, nyang geuyue larang takeubah. Nyan ureuëng-ureuëng nyang beuruntung. Nyang peurtama ikeubah donya sigohlom ilôb, sigohlom ikeubah jih lé donya. Nyang keudua jipeugét kubu sigohlom jilôb lam kubu. Keu lhèe seunang ngon Allah sigohlom meurumpok ngon Allah. Maknanya, peubuet suroh peujiôh teugah. Nyoe dikarenakan na iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, hana tanyan mak meutuwah ureuëng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Makanya, yak meurunoe iéleumé agama Allah. Nyang keudua, beureukat na iéleumé mak. Nyoe deungoe beugét, lôn peugah hikmah seumbahyang biôk nyang na iéleumé. Seumbahyang nyang tanyoe peulaku uroe nyoe ureuëng syik lôn, nyang seumbahyang nyan na dasar iéleumé tanyoe tateu'oh kiban kasat, ta'rat, ta'yin bak niet, dan jeuet rukon qalbi, rukon fi'li, tateu'oh teuh bateue seumbahyang, teuh rukon seumbahyang, teuh wajéb, teuh sunat ab'ad, teuh sunat hai'ah, teuh nyang jeuet keu bateue, bandum tateu'oh dan tajaga. Maka seumbahyang nyoe dua boh hikmah nyang paleng rayeuk keu geutanyoe. Nyang peurtama, meuceugah peurbuatan keuji dan mungkar. Ureuëng nyang ka beutôi seumbahyang, maksiet hana galak lé. Nyang ka beutôi seumbahyang judi hana galak lé. Nyang ka beutôi seumbahyang zina hana galak lé. Nyang ka beutôi seumbahyang adu domba hana galak lé. Nyang ka beutôi seumbahyang hareuem hana galak lé. Nyang ka beutôi-beutôi seumbahyang, soe tukang ceugah gobnyan hana galak lé seumbahyang nyang tanyoe lakukan nyan. Nyang keudua, Seumbahyang nyang tanyoe seumbahyang uroe nyoe ureuëng syik lôn, nyan seumbahyang nyan nyang tukang pugoe até geutanyoe watée geutanyoe maté singoh. Kalimah nyang tabaca dalam seumbahyang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Syahadat tauhid dan syahadat rasul. Dua boh kalimah syahadah nyoe, nyoe kheueh tukang pugoe até geutanyoe bak watée tamaté, sebagaimana Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit." Neupeuteutap lé Allah ureuëng-ureuëng meuiman deungon peurkataan seubut teuh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Apabila tanyoe nyang na taseumayang uroe nyoe, watée maté teuh nyang tukang pugoe até hingga kalimah la ilaha illallah mudah takheun ngon lidah, yaitu syahadah nyang tanyoe baca sabe-sabe lam seumayang. Keujeuet cukôp weueh teuma ayah lôn ureuëng hana seumayang. Hana soe pugoe até teuh keuneuk maté, Teungku. Ka jeuet meunyoe meuninggai na ureuëng peunintat sakét teuh. La ilaha illallah. Meunyoe na ureuëng peunintat mi, teuma kadang-kadang mak meutuwah maté teungoh meupok tabarah uk. Kadang-kadang teungoh taéh teungoh malam takheun bak peurumoh cok uroe lôn istirahat siat mak, kureueng sehat dada lôn hana mangat. Beugitu taéh kadang-kadang Teungku meutuwah inan nyawöng geucok pulang lé Allah. Tapi walaupun hana ureuëng peuintat teuh, hana ureuëng peutalkin teuh la ilah, diingat, soe tukang peuingat tanyoe babah nyoe Teungku, até nyoe nyang sabe tabaca lam seumayang. Cuman meunyoe ureuëng hana seumayang Teungku, soe tukang pugoe até keuneuk maté Teungku? Cukup menyedihkan tanyoe hana seumayang até maté, teuh hana soe pugoe até untuk baca kalimah la ilaha illallah. Walaupun ukur ikheun teukheun la ilaha illallah, han meukheun Teungku. Karena hana tukang pugoe, hana soe pugoe tanyoe, até nyoe tukang peujaga tanyoe watée maté kalimah la ilaha illallah, meunyoe na taseumayang. Nyang keujeuet ho ka ureuëng-ureuëng hana seumayang. Ulôn tanyoe ka tuha-tuha ureuëng syik lôn. Neudeungoe sikrek haba lôn Teungku. Neudeungoe sikrek haba lôn. Beuneupatéh Teungku. Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit. Nyang kheueh syahadah nyang tabaca lam seumayang nyan. Meunyoe tanyoe uroe nyoe hana taseumayang, paki watée keuneuk maté hana soe pugoe até mi, hana soe pugoe até untuk kalimah bahwa phui lidah bak tabaca kalimah. Nyang keujeuet ureuëng syik lôn, nyang ka-ka barokon ureuëng syik lôn. Umu ka 50, 50 leubeh bak adat teuh hana treb lé taneuk woe bak Allah. Walaupun barokon murka Allah, walaupun barokon laknat Allah buet teubrok, bak akhé-akhé udeb ureuëng syik lôn, beuna soe tukang pugoe até, meunyak maté lam iman, meunyak maté lam syahadah, meunyak maté lam kalimah, "Man dakhalal jannah, man qala akhira kalamih." Sibarang kasoe jibaca kalimah bak akhé hayat jih, "La ilaha illallah," dakhalal jannah, tamong syeuruga ureuëng syik lôn tuan muliakan. Kemudian mak ayah yang berbahagia, lôn mohon sipeuteuk bak droeneuh, aneuëk nyang ka neujok lé Allah keu geutanyoe uroe nyoe, usahakan mi hana le na lhée peuet di saboh mantong teukeudi mak nyang adak hana le bandum adak meujeuet beumandum mi. Beujeuet keu aneuëk nyang soleh mak. Beujeuet keu aneuëk nyang jak jok bak didikan agama mi, nyang jituri Allah, nyang yo keu Allah, nyak na soe kirém doa keupada tanyoe watée meuninggai mi. Hana laén taharab bak aneuëk mi, hana laén taharab, yaitu doa dan seudeukah daripada aneuëk. Uroe nyoe jeuet mi sang-sang hana tapeureulée ata nyan. Watée tanyoe taéh lam kubu mi, that taharab doa, that taharab seudeukah daripada aneuëk-aneuëk nyang soleh. Keunapa? Tanyoe lam kubu mak gohlom teuntée tanyoe bahagia, kareuna salah le that ngon Allah. Dikala azeueb ateueh geutanyoe, nyang meubantu azab hingga ringan, bahkan neupinah azeueb nyan hanyalah doa dan doa, seudeukah-seudeukah daripada aneuëk-aneuëk nyang soleh dan solehah. Akan han lahé aneuëk soleh, akan han lahé aneuëk solehah, meunyoe kon bak dayah-dayah mak meutuwah. Oleh karena demikian mi, jak jok aneuëk bak beuet, jak jok aneuëk bak dayah, bék yo hana masa depan. Masa depan kon harta mak, masa depan kon pangkat mi, masa depan kon jabatan mi, masa depan uruek mak teumpat tanyoe éh, nyan masa depan mi. Harta habéh mak, pangkat jabatan tinggai mi, keukayaan tinggai mak, masa depan ukeue nyang tahadapi rela hana rela teutab ipasoe lam uruek Teungku. Nyan uruek masa depan geutanyoe mak ayah yang berbahagia. Makanya didik aneuëk menjadi anak yang soleh dan solehah. Bék yo hana masa depan, Teungku. Kadang-kadang ureuëng han geujok aneuëk, Teungku meutuwah, hana gaji. Le lôn kalon uroe nyoe that geuharab masa depan gaji kon, Teungku. Senang bukan pada harta, senang bukan pada kekayaan, tapi boleh juga harta kekayaan itu menyenangkan. Meunyoe ureuëng nyang po harta nyan toe ngon Allah, meunyoe ureuëng nyang po kekayaan nyan toe ngon Allah, dekat dengan Allah, maka kekayaan itu menyenangkan dirinya. Tapi ureuëng-ureuëng nyang jiôh ngon Allah, ureuëng-ureuëng nyang murka Allah, walau seberapa pun kaya, tapi ketentraman jiwa hana. Contoh lôn peugah salah saboh uroe nyoe, kaya ureuëng sabé. Toke sabé daerah kamoe di Teungku peugöt rumoh dua tingkat. Tapi meusimalam hana éh rumoh tu. Nyan pengakuan droe lom. Pengakuan droe bak ngon ni, beuklam baru peugah bak lôn. Teungku, nyang ngon lôn nyang sidroe nyan, kaya that jih ka. Tapi duek-duek peugah hana teunang teuh. Mangat taéh ideh bak rangkang. Asai taéh rumoh sang-sang ka trok, padahai trok ureuëng biasa, tapi ki polisi trok. Han teunang, Teungku. Tapi meunyoe éh luwa ideh hana teupat lé gob, hana peue-peue. Hai, jinoe tapeugöt rumoh ubé-bé raya. Han teunang teuh taéh keupeue rumoh nyan, Teungku. Tapi tapeugöt rumoh tanyoe jambo, Teungku. Kadang-kadang bintéh krong, hana payah pakai AC, itamong angén, bruh, bruh, itamong angén keudroe. Kadang-kadang sijuek, Teungku meutuwah, hana pat theun, yeh, ruhuem bintéh duek. Tapi gohlom taéh ka teungeut teuh. Kadang-kadang, Teungku meutuwah, inca-inca hana. Lheueh mugreb teungeut, Teungku meutuwah, suboh-suboh tan. Nyan ban seunang teuh taéh. Iji rumoh ubé raya dua tingkat mak. Han teungeut di malam ié. Nyan poh 2 malam, Teungku, kama peugöt 6 kali 5, AC saboh, saboh MPK. Han teungeut, mi leupi lagée éh. Iteubiet poh 2 malam ipiep rukok. Tatanyong kiban, hai tem teungeut, Teungku, pakon? Su lé moto meuwét-wét. Kupike awaknyan padahai kon. Han teunang teuh, Teungku, keupeue kaya. Jadi kaya nyoe kon saboh jaminan kebahagiaan. Barô bahagia kaya nyan meunyoe tanyoe toe ngon Allah. Barô bahagia ngon kaya nyan meunyoe taat keu Allah. Barô bahagia ngon kaya nyan meunyoe mensyukuri kekayaan nyan, insya Allah nyan barô bahagia mi. Meuhan-han. Neungieng ureuëng-ureuëng kaya dum, leubeh-leubeh ureuëng kaya atah naga atra kriet. Nyan siat teungoh musém pancuri jinoe. Nyan meudakwah han geujeuet jak. Pakon? Ya geuh. Tanyoe nyang beutôi-beutôi hana ya teuh. Tapeujok bak Allah, taguci beutôi-beutôi tajok bak Allah. Allah nyata droen lak deungoe dakwah lak beuet malam nyoe. Meutinggai teuh tan. Tanyoe kon sampai teungoh malam. Krek, krek, krek. Tikoh, puh pancuri, bukon. Han teunang dah, Teungku. Pit. Ilôn ka lheueh lôn tanyong bak ngon lôn ibi reuen nyang kaya-kaya uroe nyoe ngon barokon. Hai, ikah soe seunang droeneuh, droe lôn kheun, padahai muda 35 mantong umu, ilôn 50 leubeh ka. Lôn kheun bak jih, hai, droeneuh soe seunang jameun ngon jinoe watée hana gasien ngon gaya. Seunang meunyoe Teungku seunang jameun. Bapa laloe éh teungeut lôn. Jinoe hai tem teungeut lôn beurangkaho. Ka lé su HP, keudè sagoe jih ka lé ureuëng mutang hana ibayeue. Uroe nyoe ka pandemi, tabloe barang, itanyoe tapeutamon barang. Lagot hana, igob tiep-tiep uroe, tiep-tiep minggu lakée bayeue barang gob, itanyoe lagot tan, tapeuteubiet, hai teubiet barang tapeutamong. Kôb jrat. Teungeut han teungeut, Teungku. Nyoe, di tukang RBT gampông leu, nyang tarék-tarék RBT ojek, ateueh Honda teungeut. Padahai Honda kon teumpat éh, Teungku, teumpat duek, tapi teumé teungeut ateueh Honda. Gohlom trok sewa dadang geupreh. Trok sewa, "Hai, peue teungeut? Eh, ho laén that." Ya, ateueh Honda teungeut, Teungku. Lagée tanyoe jak bak bot cit. Nyang kadang-kadang bak binéh bot, Teungku, ateueh hanoe teungeut. Igob ateueh spring bed, lam AC han teungeut di. Nyang keu jeuet mi, meunyoe peureulée beuteunang, jak mita iéleumé, peujiôh droe ngon ata hareuem. Nyan paleng utama. Hana péng ubé hana keudeh. Alheuh nyan nyang keudua lôn peugah bak droeneuh mi. Ka. Iéleumé nyang kana uroe nyoe bak geutanyoe nyoe. Ituntut lé iéleumé dua peukara. Nyoe simak beugét. Ho ka ureuëng-ureuëng beuet, ho ka teungku-teungku, ho bandum tanyoe nyang ka beuet. Jituntut lé iéleumé dua peukara. Peue jituntut lé iéleumé, ikheun lé iéleumé bak geutanyoe, "Hai saheb ilmu, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu yang telah engkau dapati." Amai iéleumé nyang kana. Iéleumé nyang ka tateupeue amai. Nyang keudua jituntut lé iéleumé. Iéleumé nyang ka tateupeue nyan peurunoe keu ureuëng laén, meunyoe ureuëng laén membutuhkan. Nyan tuntutan iéleumé. Apabila dua boh tuntutan iéleumé nyoe tapeunuhi, taamalkan iéleumé nyang ka tateupeue, tapeurunoe keu gob nyang gohlom jiteupeue, maka tanyoe teumasok ilmu barakah, ureuëng-ureuëng mulia dan bahagia. Teutapi seubaliknya, ureuëng-ureuëng nyang hana geupeutrok tuntutan ilmu, iéleumé na hana geuamai. Nyang peurtama hana geuamai, nyang keudua han geutem peurunoe keu gob. Nyan iéleumé nyang na bak tanyoe jilaknat iéleumé nyan akan po iéleumé teuseubut. Apabila lé iéleumé ka ilaknat po iéleumé kareuna hana geuamaikan iéleumé, maka tanyoe teumasok manusia-manusia ceulaka, manusia-manusia binasa. Kenapa? Ilmu melaknat akan diri kita karena tidak mengamalkan ilmu yang telah kita ketahui. Nyoe taamaikan iéleumé nyang ka tateupeue deungoe. Amai. Meuhai laknat lé iéleumé. Mak ayah, nyoe peureulée that aneuëk nyang soleh, leubeh-leubeh nyoe malam-malam Jumat. Meunyoe na aneuëk soleh mi malam Jumat lagée nyoe, sabab neupeugah lam saboh riwayat juga na jikheun lam lagu lé aneuëk geutanyoe, keuneuk jikheun lam lagu sabe. Malam Jumat ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga, jak saweue aneuëk nyang na geukeubah, lakée seudeukah meusikrah doa. Seuteuntang pintoe geudong roh dan arwah mak dan ayah geutanyoe. Geupreh doa bak aneuëk, geupreh seudeukah bak aneuëk. Nyang keujeuet meunyoe na aneuëk nyang soleh mak meutuwah, ka han ék baca Quran, han ék baca Yasin, 10 goe kulhu ikheun malam-malam tieb-tieb seuleuh seumayang. Dikasat, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeutrok Qul huwallahu ahad pahala nyoe keu mak ngon keu ayah lôn, ya Allah." Ibaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Meu-10 goe mak. Nyan mak seunang mak keumbali roh geuteumpatkan lé Allah, kareuna na peue-peue peureuseh lagée ureuëng mita seudeukah mak. Nyan aneuëk nyang na ingat keu mak, aneuëk nyang soleh dan solehah. Lheueh nyan leubeh-leubeh malam Jumat diseumpatkan watée mak ibaca Yasin. Han meurumpok teungoh malam, teungoh beungoh mak meutuwah kadang-kadang han ék seumpat awai jula. Ibaca Yasin dikasat keu mak, rhot ie mata teuingat keu ureuëng syik. Teuingat keu mak keu ayah, "Ya Allah, meunyoe hana mak, hana lôn, ya Allah. Meunyoe hana ayah, hana lôn, ya Allah. Uroe nyoe lôn teumé nikmat donya nyoe, ya Allah, beureukat na mak dan ayah lôn, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn baca Yasin malam nyoe, malam mustajabah doa, malam Jumat, ya Allah. Meunyoe mak lôn gét dan ayah gét, neutamah Allah keubajikan keu ureuëng syik lôn bandua, ya Allah. Meunyoe mak ngon ayah lôn hana gét, ya Allah, lam iéleumé droen beureudosa, ya Allah. Maksiat keu droen, ya Allah, hingga lam adeueb, neupinah adeueb bak ureuëng syik lôn, ya Allah." Nyoe mi aneuëk. Mi, nyoe aneuëk mak, keupeue aneuëk teuma kadang-kadang teungku 12 i rumoh meusidroe hana soe peuleupi kubu teuma. Meusidroe hana soe peuleupi kubu tayah lôn. Tapi meunyoe aneuëk nyang soleh mi, nyan ban. Jirhot ie mata jimeudoa bak Allah. Leubeh-leubeh kadang-kadang seumpat meuninggai geutanyoe mi, awai meuninggai geutanyoe ngon aneuëk. Jipeuteubiet manyét mak bak binéh pintoe keunan u luwa. Dong imum deungon keuadaan teusesak-sesak, ibaca doa ramé-ramé mi. Baca seumayang, imum aneuëk mi. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waghsilha bil ma'i was salji wal barad. Ie mata aneuëk rhot mi, doa nyang kirém lé aneuëk mustajabah hana padub, beureukat doa aneuëk geuteurimong lé Allah. Meureutoh ureuëng seumayang kadang-kadang meuribée, mustajabah juga doa geuteurimong. Mudah-mudahan nyan jeuet keu kafarah dosa geutanyoe mi. Nyoe peunteng mak, peunteng ureuëng syik lôn aneuëk nyang soleh. Igob mak meutuwah paleng-paleng óh uroe tujoh ijak jak meudoa keu geutanyoe. Leubeh uroe tujoh hana lé teungku. Tapi meunyoe na aneuëk nyang soleh, sabe teuingat keu mak, sabe teuingat keu yah. Ibaca Yasin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Sampai habéh keudéh mi. Sampai habéh mak. Umi, ayah-ayah, nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Tameulakée doa bak Allah tanyoe nyang ka trok keunoe bandum, meuneubuka pintoe até geutanyoe, beuteuamaikan iéleumé nyang ka na, mudah-mudahan beubiet sapoe teuk watée dang-dang tameuninggai, Beuneupeumeuninggai lé Allah lam husnul khatimah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.